tuyen, tuy kabaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipakay tiraksat, ken liwliwa kabayata rikiting kay paraktar trabaho, wenno patagina na. Kuyo ganda karod, gagayam ko dita taintay dinggen, dahito iya pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Kakadipay ar-aramidang Pepita. Inkaman pay lang lukatan tirwangan. Taamangan no ni Roberta ti agururay di tarwar. Asino a Roberta, madam? Ti inaudi akabsat ko. Ay, jak ko mamangalan iti katulong no saan agapukan ko na. Umay ka no ang bakasyon. Ay, at kayam kabsat yaw? Wen, Pepita. Ngam nabayagan asaan kami ang nagkita. Ijay syudad ti pagnanaadan na. Nagtagulit lakit di daytan ayan. Amangan mo't no dagitay ubing amang luklukot tinang pindot ti doorbell. Sige, saan naklukatan ti doorbell. saan amagaw at ti ubing tayan ti doorbell? Napan ka din ni Manang Pepita, mami? Napanan. Nagtagulitan. Oh, amangan ni Supay hindi ito umawag. Ni Roberta ngagpaiso. Hello? Anya kayo lakit din Manang Binita. Nagtanga na kon nga ang tak-takter dito isango ti gate yo. Adan di tage ti katulong, Roberta. Ni Pepita. Saan ani Maya? Nangahala ka man gayam iti reserba katulong. Saan a reserba ni Pepita? Kun saan ba't akatulong ni Maya dito'y balay? Imbilang ko nga anak ko. Ada nang ilukat iti ruangan. Madamdama aton ang makiping napilit kada kayo. Ay, anya lakit din ni Benita. Nabayagan nga imbagak asaan ka atagabo. Saan dakmot ngamin apod no nga anak? Panagkunak. Tikabsat yung laki iti ti Reyna dito'y balay. Sika ka di ti reserba katulong ni Benita, ha? Apay anagginad ka nga agunggunay? Kasla di ka mangmangan? Ang kalaskit din ti panagsasahuday ti habakat. Reserba katulong kit din ti awang na kanyak. Oh, apay adi ka agsaaw. Natilmon mo sa tadilam. Sige madam, dumanon kayo ngaminan ha. Agur-uray ni Madam Benita iti salas. Makamuha ko namang magkakadagat ti maleta yaw. Alwadam timang bit-bit iti maleta. At dalaang madadaal dita bayadam. Adda ka di mabunga na gan dito yung malita yaw? Nakupin anasaya at dagiti kawas ko. At dalaang makulkul ay nom. Naku, makulkul mo't lagayam. Mabalin mo't aplansaan kung oray laba akmanay. Nagkatayo to sintro ng mayanta. Chinilasama lang tirinanta magatangan. Kano lang aging matang kay ti chinilas? Narikat ka awan reserba na kamuto. Awan gayam. Ang damat lang ang reserba apilit ti motor ni Pepita. Kat, anya tinang iramramana iti motorsiklo ni Pepita. Ni. Agawit ako ba ng sungbadak pa lang dito at text? Itay pa lang dito tumanitit cellphone mo. Kita am lang nagpasyon na. Nung makalagip da amin, agigigdan da amin. Narikat yung may sa akatetex. Masaport si Rizal pa kamuto. Anya? Alright, text mate? Awan sir, bito'y kasla na biyag nga alis akatulong mo. Gapo iti banog kan kitang ko amang oray iti panangilukat na iti ruangan. Ay, nabisinanakit din. Saan ang anaginan na gunggunay, Madam Roberta? Sakbaya din din kayo. Adan nakasaka namin rin tayo. Pasumbatan nakpailaan. Loka. Pipita tinagan ko sa naluka, Madam. Naglaing ka sumungbat. Pudno ti ibagbaga ni Pepita, Roberta. At ada saan ka amay na naano kung unget ka. Agina ka pa, wino agmerienda ka. Madam Damakton amangan. Aginanak lang iti kwartok. Pepita, itulnog mo ni Jay kwarto adi nalusan nyo kini Maya. Wen, Madam? Dahito'y manti kayat ko. Nadalimanag kad nadalo sa kwarto. Nabang lupay. Naimbag tadwa kayo akatulong ni Benita. Agmay may saklang akatulong da, ma'am. Nasuro ko na do alaw sa simang putak ditoy. Ita ka no lang ang mangalan da iti katulong. Takasano?
Kat ni Maya ataraken na ti katulong ti kabsat ko dito'y balay. Oh, payanas daaw ka. May sakamot alabid. Isu ti labid, ipagkanak iti na siya. Madam, panawan kayo pa dito, itapno makay na kayo. Mabit lang. Sanak pa yan alpas. Imayak lang nagbakasyon. Iso asaya atan niyo ka ni Maya ti agtrabaho. Iton maminsan, Pipita. Diyak kayat ti kastoy apan nakaluto to'y adobo. Kasla aganim miya tinaparti ababoy. Naimas mo ti pan nakaluto na, Auntie Roberta? Ni Pipita ti kasarsaritak Maya. Anya ayatin turpos mo. Diyak lakit di mamati no ibagam nga abogado ka. Sa anak nga abogado, Auntie. Apay nga ron nga ikalkalintagam ni Pipita. No saan asika ti kasarsaritak saan ka sumungsungbat? Hala, di ka nga ro din agungat pay. Madama tayo amang mangan. Pabainan nakit din iti matang ni Pipita. Naglaing kan. Kat si Kamat, Binita. Apayasan ka ngagtagtagare. Ay, huwag nagpeso. Saan mo nagtimtimak ni Madam Binita? Sa pam ti agring inton bigat Pipita. Suruan ka nga agluto. Kasano nga ta maimas ti mga datao. Nakasama ti panangan. Ay, when, Madam Roberta. Nalain nga agluto ti kunak. Amangan no adobo pa iti masursurok kada kaya. Simre kaklatan dito'y kwartom, ta saan mat anak katarangga tiri daw, Maya. Nadlaw ko an nakamisug-sug ka itay. Mami, pasensya kayo lakuman. Nasuro na kiti kapsat yun. Pumanawag sa langan. Ay, ne. Saan, Maya? Pudnumat kiti asantak na anak. Maluksawak latay ti panagsasaonan ti Roberta kanya. Tagabot ti pangibilbilangan na kanya. Nadlaw mo mat nga ta sa anak ang nagtagtagari. Wan, Mami. Uray ni manang Pipita. Ay. Madama tayo amang mangan. So adya akong tinubngar ni Roberta. Naguli mo katlaangan. Imay lang nagbakasyon. Manti pa nagrigna. No kumay di pagtrabaho Kasla iso ti baro abos. Ne. Anya ti kayat mo asawan, Maya? Kasla naturuturay mo tangamda kayo, Mami. Maya, am muna kon. Jak narwam amang tutop iti jak kapadpada ti panagpampanunot. Inaunaag ngam ni Roberta. Ngala, bayan, takasaritak to ni Roberta. Jak matla na singa ti panagturog mo, Pipita. Amok anabanog ka, kat oras sen ti panaginana. Awan kanyaman na, Madam. Anda ka ti pangibaunan nyo kanya? Nalpasen ti oras ti panagtrabaho. Andala kayat ko nga ibagakan ka, Pipita. Nadlaw mo mat nga tati ugali ni Roberta. Dakal ti naglumahan nyo iti ugali. Talaga akas tati agkabsat. Uray singin, andan pa'y pagdumaan ta. Pasensya ka lang kuman iti kabsat ko, Pipita. Wan, Madam. Aday si stricto ni Madam Roberta. Awan, ti di naman didlaw at trabaho. Numasapol asong batam. Agsao ka. Ngum numadlaw mong agpungtot. Saan mula kuman at tutupan pa'y. Maturog ako man. Kamu mo awag mo't ni kamuto. Kumusta da matangkan pupoy? Hello, kamuto. Hello, Pipita. Anyat madamag? Nasaya at mat. Kasangsangput lang ti kapsat ti amo ka babae. Agbakasyon ka na? San ka di aday takapsat na ti kapuna anang ngalay ti katulong da? Kasta ngagpaiso. Nairanamot ang nagbakasyon ni Maya iti trabaho na. Nagsakit nga min iti simang putak dito. Takanayon nga mabandaw iti trabaho na. Apay nga min ngagtrabaho kitpak ng damag. Kaya't namutlaang nga da pagpalabasan na iti oras. Kumusta mat ni Pupoy? Ay, san ko nga mo, nuna panan na. Manipod iti nagkapo kami iti sindraw. San kami pa yan nagkita.
Ay, kinilas mo talaga ang tiginatang na. Anya? Ay, makakatawag man kini Pupay. Agur nung samot ka ni Dado at Chinelas. Tanapan man ang nagkatulong ni Pipita. Hindi mo tumat ngamin inggawin. Oh. Anya ko matipangigawidak at masapol dahi nagkatulungan na. Imbaga kung matking kuha na nga, ginanapay lang. Saan mo ta maumang agkatulong? Asawaan ko mga minun na. Ha? Tapno at sang pata. Ngam kasano. Kat di mo pa yung inaram. Agsa sa nga manin dito ibagbagam ha? Unyag pa iso. Ang mga makadayo ako na. Apag iso ko ma, iti panagkita mi. Iti may sa atexmet ko. Ta agpipiknik tayo ko ma. Ay, naladawakit din nga nagriing. Sapay tinulagak idirabi ni Pipita nga agluto kami iti naimas kan saan ang makauma akanan. Awan samot ti makan adi makauma, Roberta. Uray ka sa no ti kinalain ti may sa tao amangan. Adda pagpatinggaan na. Ne, kabsat kayo kadipay lang manang binita? Ay, nyamot day ta ako namon, Roberta. Kun kontraan nakmat. Dangganak. Nangalaak iti katulong tapno ada kabadangan me ken ni Maya. Ang mga sikasukan ka iti panagbakasyon mo. Ang saya atem kuma ti makilangan kan kuana. No nasaya at ti aramid ti tao, anya ko mati pagungtak. Inauna kayong agpaisungam siyak. Oray agbakbakasyonak laeng, masapul ang makasursuro kayo kanya. Apay, auntie, ada ka di ba kayo kanya? Kaguram sa mata si merekak dito'y kwartom. Apay anya ka? Di kalaag na ka man? Nagasat ka ta agbibiyag ka as senyorita. Madama ngamin agdaldalos ak ti silet ko. Siyak amis mo timang daldalos ka dagiti warak. Kat, anya ko mga mintinam na maam. Tagabuam ti kabsat ko kat ampun kamatlaang. Auntie, bilang nakakaspud no nga anak, manipod iti ampunan nak. Naragsakan, kalpasan anatay ti asawa na. Man ano ko mano agmay-may sa. Siyak tupay, kinabailakmat. Awan ka di ti asawa yun? Adda, agpada kami asi kakasar ken ni Manang Roberta. Ti pakay dumaan milaeng. Kalkalpas ti kasarmi idi maatake ti asawak. Adagayam sakit na iti puso. Kat, saan kayo anak ki asawa pay? Apay, maminaano ang makiasawa ti may sa atawa ya. Saan man nga iyaw awan? Saan ka kadingag trabaho? Nakabakasyon kailangan ti. Nagsakitak namin sa naira na nga agbabakasyon kayo. No may panggap iti katiks mo, adda mo kapamuspusan po, Poy. Nung ay pagawidam ni Pipita, mayat nga ta. Ni. Anyat pangiram-ramanam kang kuana. Anya ti sirbi dagiti adu at tiksmit mo. Agpada kayo latta idi ken ni Budoy. Nga ka na basta nakadadumit. Manumit lati reserva ti lugan. Sasaw maya. Depende no kasano ti kadakkel ti lugan. Aglalaok ka, lugan ka na tiksmit. Kastoy ti pamayam. Ay, sige man. Paggigid na nam, agasin narak amin ida. Anya? O, dinagmayat. Ha? Naragsak, tado na. Anya, amumit yung magsutilan niya. Pinaginak mo dito Sikalat may mayatain. Noan niya laditan, ti pakarikutam. Nagtrabaho takit din. Nagalas at talaga ti ugali ni Auntie Roberta. Nanya tinakapanunutan na nagbakasyon. Ano yung yaman niya? May nakinatungtong. Imbaga ka nagbakasyon na kiti trabaho kiti makabulan tapno makatulong ak amang sanga ilikan kwa na, kinaguran at kitin. Apay
Apay ka no agad nga kiti makabulan laang a bakasyon na. Maya, ni Madam Roberta. Magtulong dito ayat na. Kas naman ti ko na. Imbis nga ag senyorita ka, tulungan ni Pipita ka dagiti trabaho na. Nakapagsagad akon, Madam. Agin inanaaklaan, gabayatan ti pa nagsarsarita mi ni Maya. Naglakakan ang mabannog. Day tala nagsagad ti trinabahom. Maya, paya di ka matagtagare. Ni Pipita ti kasarsarita yo, iso nga agdang tangagaklaan, anti. Nanakam kamat gayam. Ala, kumita kayo iti mabalin yu pa'y nga aramidan. Inton pa nagluluto, ayaban nakto, Pipita. Wan, Madam. Wan gayam. At dapay aramida kiti salad ko. Ornosak dagiti libro. Kita, no anya lakat ngamin ti pampanunutan. Ang mga no adama ngamin nobyom. Tandani ka siguron makiasawa. Ay, naimbag talino katak ti Facebook ko. May batik ka ti cellphone ko dito kwarto. Kanunjak na itrangka ti ridaw. Ang mga no pakibiyangan ng ti Roberta ti cellphone ko. Amo na magkayam ti ag Facebook. Tikabsat ko tinagchat. Nabayagan nga wan tama ko katakwada. Aw-awisan nakamapan iti ayan na. Iti ayan na kadagiti tatakil ko. Kanya nga ta, palubusan nga ta ni Mami. Amo kon ano ritrito kang dagiti ramay mo Maya. Adalakid di kayat mo nga ibaga kanyag. Ada ko makitawag kata kayo, Mami. Sapay ko matapalubusan dak. Apay, sa dino ti papanam. Nagchat man ang timay sakabsat ko. Ada ka no ije dagiti dadakkel ko kat aw-awisan na kamang sarungkar kadakwada. Saan ka apawilan? Uray ta adamot ni Pipita. Kat, kasano ti kabayag mo ijay? Day tati jakpay mo. Uray saan kan tupay kit din nga agsubsubli, ah? Pumanaw kagaya man, agsubli ka pa'y laang. Ay, saan ka amamat pati kini Roberta Maya? Ang angawan na kaladay ta. Adda ka di mo't pumanaw, adi agsubli. Ay, huwag gayam, kas kanyak. Ti amok idi, saan ako nga agsubli dito'y lugar tayo. Hanggang addaak man ay. Iso, sige, pumanaw kalat ta. Uray mano atawin mo iti papanam sa agsubli kanto. Jaknam naman anaangaw kay gaya man ti Roberta. Sige, ituloy yun at exersarita. Mapanak pa iti salad ko. Awan matan ti bagak ni Manang Binita. Mapanak man kit di ayan ni Pipita. Tada ibilin ko kenkwana. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito wastorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at nagtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nalpas ko amin na natrabaho. No, ada pa ipaarami jo kanyak, Madam Roberta. Alamidak. Tulungam ni Maya amang impaki kadagiti arwatan na tapumanaw kanon. Anya? Pupumanawan? Ni, api ngay, Madam? Adda ka matariserba ka tulong? Uno, narwam ka amatultulungan kadagiti trabaho makatulong. Ay, manmanulaan nga dakadwag kadagiti nagkatulungak. Ngam, saan mo't akatulong ni Maya? Anak mo't ti kabsat yun? Ampun laeng. Makaanak aya ni Manang Binita ket baog. Ay, talaga, asan nga kang aw da ito? Madam, pumanaw nga tangag paiso ni Maya? Ngam, apaya pumanaw? Saan ko nga mo? Ay, mas daawak lang, Madam, no apaya pumanaw ni Maya. Kaano ti panaw na? Ay, saan ko nga mo? Agam no saan ka nga agdardaras, damagam to ka ni Maya. Saan asyak ti pagdamagam? Ay, anyan ti pa nagsungsungbat na ito. Mapanak nga tangaro di tayo ni Maya. Talaga gumanat ka mat pumanaw ni Maya aya. Ha? Ay, mabitlaan. Denggempay dagiti ibilin ko ken ka. Maayak dito yung kwartong. Taimbaga ni Madam Roberta, pumanaw ka kanaw? Talaga na, ti Roberta.
Sana ka pumanaw. Mapanag lang ang bakasyon itayan ti kabsat ko. Mas dawag nga rin nga pa yung pumanaw ka. Nagdakkel ti problema ng ti Roberta kanya. Ampun naklang agpayso ni mami. Ngamimbilang nakakaspudpud no nga anak. Kunam nga ron. Binaon nak dito, itatulungan ka kano, mangipumpun ka dagiti watam. Talaga akayat nan apumanaw ah. Saan man laangan? Ha? Nagbalay ti panunot mo? Takasano, dagdagan nagpayan ni Auntie Roberta apumanaw. Kaano ka diti planong nga ipapaniti ayan ti kabsat mo, Maya? Anya ayat ti tulag yo? Agbabawi aksan mami. Mabuto nga, amangan mo sa anak to na makasubli. Mamati kamot iti daydi a kabsat ko. Awan ti pakaibiyangan na dito'y balay. Tainla ko na kanyak ti panakabagi na. Gapo nga tataampon naklaang. Hindi nakakaykayat. Saan ani Roberta ti panunutem, Maya? Di kamot agbayag iti papanam. Apagsubli aklang iti planok mami. Uray, makalawas mo kumamatlaan. Amok ama iliw ka kadagiti dadakkel mo. Ay, madadaal ti ulok mo tutupak nan ti Roberta. So awanan mami. Nasayat dahito na panunot ko apang siniter ko kan kuana. Manya kalakit din aya Pipita. Stay ka matlaangan makasursurong. Ay, mabit lang madam, yalan ka iti danaw. Ituloy lang tang timangan. Manang Pipita, siya kung timang taditi inuman ni Auntie Roberta. Alis to, makit ni maltot na ko. Nanti, ato yan tinanam. Kalakit din naman niyawat. Day tanto ti pakaikawaan nyo inton awana kon. Numuna ta 2 bulan nga bakasyon na. At damit ni Pipita. Mabisina ka talaga. Kapilitan ang mga anak uray saan anaimas ti panaglutom Pipita. Ay, nakain-imas mo ti panan na. Iba ka na saan anaimas. Ay, may anyo, madam. Inton awanan ni Maya. Naim-imas to man ang tilutlak. Palokmagan kayo, iti 2 bulan na kawan ni Maya. Tapno da pakakitaan ti panaglukmagyo. Agpa-picture kayo, Juan. Agpa-picture kayo, tanalukmag kayo, pay. Nalukmagak gagpaiso. Kumutto nga klaang Pipita. Basol mo. Ha? Ala! Anyat papaspasama kan ka, Maya. Saan mo ito naman pulusot ti panagay-ayagat mo? Talaga dyan pagawitan ti panagalag ko manang Pipita. Nagmayat gam ang sutilan ni Auntie Roberta. Nadlaw ko nga peso ti panang sutil mo kanikuana. Iswa, nakiraman akmot na. Mamati launay adwa abulan ko iti papanag. Nagasatak no, da makalawas ko iti ayan ti kapsat ko. Apay nga minagabulan timbagam. Linukok laeng. Isulat ti may mayatan. Masya na kada kayo manang Pipita. Kakaasi kayo lakit din iti pampamayaan na. Tua adalaang matasirbiak. Masalaak ti ugali ni Madam Roberta. Saan na lakit di ama aramid ti kayat na. Tandamot ni Madam Binita. Saan da kun nga itulod iti minibus? Aging galangan iti gay ti pangituludan nyo kanyak manang Pipita. Katadamat ti kotse a pangitulnog ni Pipita kan ka. Ay, gayam. Nalipatak nga muna gayam ti agmaneho. Bayan yun, nag-tricycle tulatan, mami. Ang mga no, at dapay nalipatam. O, dagsubliak, no da nalipatak. No da magan to ni Auntie Roberta, no apay nagsubliak. O, di bagak nga ta nalipatak ka subliak. Anya? Piliya ka mag. Ti kapsat yung lakit din ayan, ti may-mayan. Ay, wan gayam. Inton makadanon ka iti papanam. Saan mo to aliplipatan ti agsurat? Umawag kunagkuma. Napaya nagsarimadeng ka. May kakit din. Adumot lang ti matrabaho ta no masapa ta iti garden. Kamuto. At nakita ka na pintas. Ado tinapinta sa makita mi di garden. Ha? Ado ka dito simbang pata mo to? Anya simbang put mo ti bagbagam. Dagi di mulay ti garden ti kunak.
Oh, di kat nagpipintas da. Naglalang to da. Oh. Naala na kita dito abanag. Yung pera ayaw. Dadlaw mo day ng labas kada taalugan. Ha? At dan napintas anak kita. Apo, kitain na ta. Adula amin nga mom. Bueno, ay, tagabugyasan ba't lang day jay. Nagalas lakit din to'y linaba ang pipita. Kita man. Ay, awan mo tinakita ka problema, madam. Nalinis mo nakita linabaak. Di mo laam mo matanti na estilo a panaglaba. Daytay ko mauray saan mon a plantsaan na pintas lata kitaan. Saan amaliklikan ama kunas-kunas dagiti daduma malabaan. Depende mo ti klase ti lupot, madam. Sungbatan nakpay lang amin. Kaya't mo tapagtalawin ka. Ha? Apay ti kunam, di ka kabala na pagtalawan. Napagtalaw kunto pay ni Maya. Madam, no, pagtalaon dak. Asino nga iti ang trabaho para kada kayaw? Kapilitan na da kayo ti katulong. Ay, sa anak ariserba a katulong. Ni manang binita ti tagabuak no kwa. Ano lang awan ni Maya dito? Nung kasta unay mo tanti panang tagabo kanyak ni Madam Roberta. Uray isumot tanti kasla amok. Ininaw na pa ni Nana Benita. Ngam nasingsing put nga daya. Ngam, awan uray ininaw na. Baybay ang nalatang tikapsat na. Ay may lang nagbakasyon. Isumot tanti mang tagabo kanya. Dumagas ta pa'y langit story ti lutun ta si daan. Sa tagluto ta. Magipanglabiya kijibalay mo. Oy, di mo kita tadalan mo. Dandani mo nadala po, sinagpinta sa balasang buboy. Tangan. Awan anyaman na, Manong. Ay, kamuto tinagan na. Sakmat ni Popoy at your service. Ading ko na pintas. Ito lang ang makita da ka, ading. Nagbakasyon lang dito eh. Takabsat ko dito eh. Sa dino tayo ti store, ading? Ay, nalabsa mo na, ading. Di mo siguro nadlaw. Kukulik tayo na. Mekan, kukulik tayo. Nagpintasan. Saan mo na palubusan? Masapo lang makanobya kan itaatawin. Swabana. Apag iso asumrekak dito'y kwarto, tay agkiriring ti cellphone ko. Nagsasarita kami pailaang ngamin kinipipita, kalpasan anak kay Pakne iti kusina. Pasensya kayo po man, no'y tala nakawag ang mami. Ang mga panunutan nyo, nalipatan kayon. Nag-text ka matan, hindi nakadaanon ka dita. Agad, kumusta mo ti bakasyon mo dita? Bakasyon, saan? Asikasot namin dagiti dadakkel ko, kan pasaray sumuro takiti pagtrabaho ang tikapsat ko. Hamangan no, malipatang agpaisan ti agawit. Sa anak matlang agbayag dito mami. Urag subliak to matlang manan. Andalatakin ka no ipapas mo ti agbakasyon. Nabayag adi mo na din na antipamilyang. Amok, amailiw dakin ka. Tijak kaya, nagato tinagam ang mababaro kat kaya tagmutan nga arman. Awan ti dagas na iti dayta, Maya. Kanya, agsaw ka na, kamuto. Ay, agkutikan ko na kuma. Nakasarita ko ni Maya, kat imanyugot apasyaran ta. No ka, ano lang namamum. Nakurso na damo na dagos. Kanya ka na siya nga rin tilaklakat ko. Di ka man. No kahit ko kumati agar iti sa bali, idi pa ikuma. Nilang pipita ti ayatag. Ay, sus, talpag. Ita lang ang madlaw ko. Pangkis gayang pitinelas ko. Ay, salbag. Day tatidakas na, no ado ti reservak at tinelas. Sangka dagulit mo man nito reserva, makauma ka. Day takot nga men. Apay masapol mo ti reserva at tinelas. Ayun. Tapay, kasla ti panagayat mo kinipipita. Kaputada ni Maya.
Dahita ti reserba. Dahita ti Sika, reserba kalkalapay asasawam dita makaumakan. Saan ko ang magustuhan na kita nga ibagbagan pa niya? Dinak man ito, tulad dita pagim. Apay, di ka umapal kanina, ha? Nagado, ti textmate ko. Di oras ang haribaw. Aglalaok da. Kitama, adda balasang amadama, ha? Kan adapay balasang idikan man. Dito'y pa, sana nga dito. Adapay single mother nga awan anak na. Oy, dinak man luklukwan. Dinak balbalatungan. Ta sa anak anong nang launay. Ada ka di man single mom nga awan anak na? Ewan na. Adda, ta, nangasawa dagiti anak nan. Kahit mo asawan, bakudan. Awan mo. Agpadpada kay latakan budoy. Dahita ti mayat. Bakasyon, madam. Nairapin na ti agtrabaho. Mga no may bayag ijayan. Day tamot ti ko nagkankwa na pipita. Kakaiso na amadinaan na ti pamilya na. Sa dino ka ti alugar ti kabsat na. Saan kumutan anadama? Kun nabayag pa'y nagsarsarita kami. Ay, Oh, uray da kayo kanipipita, binita. Nabayag kayo, nagsarsarita. Maayayamam sakit din ti agtrabaho, pipita. Lina, agungot ka manadago San Roberta. Pinaginanak ni Pipita. Nalagip ni mutan ni Maya. Uray di mo ibaga, nangag ko tinagsarita niyo kanipipita. No agtrabaho ijayan, amangan no saan nan amalagip ti agawid pay. Naimbaga bigat mo, Maya. Naladaw ka man na dumano ni Tigardin na pagtrabahuan di kabsat mo. Naladawak ngamin anak kariing. Nagsapamat kay may ti garden ti kabsat ko kat inilutwak iti pamigat dagiti dadakkel ko. Talaga ang nagagat ti kabsat mo. Kasmat lang kada kayong ama nung. Anya tinagan mo itayan? Nagkita kami iti store ti kadwayo. Nalipatak matan tinagan na. Ni Pupoy de jay. Kitsakmat ni Kamuti. Kamuto kunak ko ma. Awan ka di pa'y asawa day jay ta sinaludsod na no mabalin nyo timang pasyar kanya. Ay kuha. Agpata kami pa'y lang baro. Isupay kit din dahil sumungad kita. Ay mapanak mat nga rodan. Na. Pimano ngagpasyo. Kastaon ay matdaras ni Pupoy ngagturong ito. Oho. Makamakam na paingaraw. Kunagtupay amayat ni Maya. Membat manugot ka matlang apasyaran ta. Ang kangaro doon nagtuktok itirida ko. Urahin ka dito. Anya, mabain ka pa ilang ka mo ito. Sige mandangan sakor. Kitag man tilang ni Popoy. Kaslasig sigurado. Nih, nagsublima tatagos. Apay nga ta. Popoy, apay. Sus, nagkapoy ka mat ngamin. Awanan na, nagawid ka nun ni Maya. Anya? Nagawid ka nun? Nini. Kunak man nun nakasaritam itay bigat kat imanugot apasyaran ta. Isumat yung bagat ikabsat na. Malaksid inlakasan na ni Maya. Uy, sika talaga. Nagado akalukwam. Apay kumang ilakasan. Apay stricto? Saan matiti ko na? Umas-isip manang ibaga. Ay, malaksid luklukon na. Sayang pa di ay ta. Yung manyapa yung gawit ang karoon. Wait lang. Namasayangan ka. Adamat pamuspusan. Sikabsat na laangin. Di pa siyarin ta. Mangluklo ko ka man ako na akon. May kakit din. Kapoy kang tumat ngamin. Imadayo lang arudan ni Pepita ang nagkatulong. Hanggang napukaw mo pa day ta reserba. Reserba manan. Sang kasaon day ta maumak kunak manan. Nusan mo pa'y akayat ti agawid umura akon. Ha? Umay kanto la balunan nun intun bigat. Oops,
Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nadalaw ko. Nagrangrang ti silaw iti salas. Kanangag ko nga antan sa sarita. Ingat na Madam Roberta ti Rimor. Kakangay na nga may nakaslada ka sa sarita na nagsasaw. Jakmat nang nga tayo nawagan nak. Ha? Ang ginanakit eh. Saan nga takadwa ni Madam Benita? Ang mga nagkapidang ang kapsa. Talaga asa nga ilian nakanyama ng Benita. Sika pa yan tinagtimpla iti kapek. Kasla siyak matanti bumalay kat da kayo ti katulong ko. Nyamot dayta ako namon. Sa anak at agabaw, Roberta. Amok lang ti agadi. Talaga ananakam kaakabsat. Gaputa nagbakasyon ka, di sa nga ilin ka. No apay arigatam ngamin amasinga ni Pipita. Agmalmalam nga trabaho dito'y balay ni Pipita. Masapol na matiin na. Ne, ang mga no bumaaw ti kapem. No apay nagkape kapaylaan katrabi eh. Ne, kape mo't ngagpay so daytoy. Gatas kumaa. Agam, sana bali. Inumaklatan. Sayang daytoy no ibalang mo. Alilawin na kaday ti panakitak. Nabayag mo ito na nakamurmurayak. Sakbay ngay mayak dito karte. Naim bagabigat yo, manong kamuto. Agbay may sa kayo, man. Na, si kakading agpay sumaya? Apa na pamulang lang kayo, nakakita kanya. Siyak day toy. Ay kwa, kastoy ni ngamin. Nagtulag kayo kano kini Pupoy, apasyaran na ka. Ngem iti adda kamin iti sango ti balayo, kuna ni manang mo anagawid ka kanon. Agkat katawa nga rod ni manang anang istorya. Inangaw na kanulaang ni manong Pupoy. Pimanaw matadagosan. Anya? Sige, manong kamoto. Lumabasak pa'y. Ayan yan. Kita man lang agpaiso. Naggadwa kalukwan ni Pupoy. No isot ang awanda. Mamati mo tadagos. Naim bagabigat yo, madam. Ampaw, nagpintas kayo ni tidaytang arwat yo. Agyaman ak Pipita. Agam, damagag man kan ka Pipita. Balasang ka kadipay laeng. Un, madam. Awan pa'y asawak. Awan ka diti kaayan-ayat mo? Ay, nga mo kita nasalsalut-sudin na. Napayasaan ka makasungbat. Amangan matnutumboy ka kat ada pa nagkursunadam kanya. Ha? Ni madam bay. Padasag ti agaliwaksay. Madukutanak nga daaklatan dito'y balay. Ngam, dayto'y titandaan ang Pipita. Uray awanak, saya atem ti trabahom. Niya, matan niya. Bulon na matan na pimanaw. Kapoy ti dahi yung bagana. Anyan dahi yung bagana. Kasla isumatan ti amo. Manakam kamat gaya makatulong Pipita. Naimbag ta na panunot mo tinang saruno kanyak tapnulok tamtigate. Saan kayo matamakarwar mo saan amalokatan tigate, madam? Daytaman ti kunak Pipita. Saan ka nga paet? Amom no anya ti paet. Mukha niya ti kaya ti asawan? No saan niya tuktukan di paet? Saan ako magak? Saan nagkutay? Uno, saan amausar? Saan anas ka nga isuro yaw? No niya ti aramidag. Tamok ti trabaho kas katulong. Diyak man magustuhan day ta pa ng sung-sung bat mo kanyak. Madam, awan ti ambok adakas na yung bagak. Sinong batak lang? Ba't niya sa ludsod yaw? No, diyak lang dardaras.
Sumangpagtaklaan. Agalwad ka kanyak, Pipita. Nay, saan da kumapangpangtano ta, madam? Uray katulong aklaan, amok mo at nanyat kalintigak. Sa may saan mo tada ka iti mang susweldo kanyak, ta saan da ka iti amok? Sumangpagtaklaan, Pipita, makitam. Ibagak kan manang binita papanawan na kalaangan. Nangag ko ti panagungat ken panangbalaag ni Roberta ken Kapipita. Kasladyak met am mo ti kabsat ko. Sinang batak lang mat dagiti saludsod na niya ti paat, madam. Kinahidakas na matang. Impang tanak kiti nga paikat na kano katulong. Awan sa bali ang makapapanaw ken ka no di siya klaang, Pipita. Awan basol mo tapno papanawon ka? Kagura na nga ta ti masumbatan, madam. Siyakton ti makaamukan ko ana. Isaganam kit din tinaimas asidaan inton aldaw. Ay, unyag pa iso, madam. Tay paborito na putahe kan kayat na ti panakaluto na ti saganak. Dahil taman ti kunak. Masapul lang siguro a pasarunuam ni Roberta. Saan mo akon kontraan, Pipita? Oh, nya umisip ka. Tasan ka mamati itimbagak? Kapun sa mata awan makukwarta kon. Wow, sana all. Nya man daytan. Nagmadin sa no awan makukwarta amin na tao. Tikayat ka sa wen. Amin kumaatao. Kasking ka, anak pa kumbaba. Hambol. Ha? Uray bubuutan ti kwartam. Ngam uray sabat di ta pusom kat bubuutan. Pupoy? Anyaman daytang ibagbagamaon. Ang mga nagbalayan nga agpasyon ti lawa-lawa kamuto. Pudno, anak ito ni Maya. Kunak lang arudan awan. Saan ko nga arapa aplaeng. Nakasaritak pa'y ni Maya. Inangaw nakakanulang ti kabsat nakit na mati kamot tadagosan. Awan mo. Eto wow. Ay, mayat nga rin nakasta kamuto. Sublianta, apasyaran nito na ba Makaado ka manan. Ipas nagtakit din tagtrabaho. Ning, maguri ka. Nabisinak mo tayo. Agmerinda tapay nga ron. Makapabisin nga minda kita nga ibagbagam. Naimbag ta nakaawag ka, Maya. Kumusta kayo ditan? Nasaya at mami. Napanaklabit iti garden. Garden? Wan, mami. Wan gayam, makauawi dapon. Kung nagmanudo abulan ti panagyan mo dita. Ay, mabayag ko na iti 2 bulan, mami. Nasumangputak, makigtuplakit din ang ti Roberta. Kunam nga ron. Napalalo ti panang tagabo na kinipipita. Uray syakmat, tagtagabon na. Kaputampon na klaang. Katulong ti panagkitkita na kanya, katreserba ni Pipita. Jakman amo. Nagalas mo tan ti panagpampanunot na. Ang saan mo apanunutan pa? Apag isulaunay ti sangpet mo. Napasabatan ti bisin ko. Ay, daytoy pa'y ti paborito kaputahe asidaan. Ni Pipita, tinangluto iti dayta. Dayta man ti katulong. Kasta man ti kunakmanang. Daytoy atiraman. Ay, agyaman. Ak naman gusto niyo matlagayan ti panang timplak iti kahit yung putahe, madam. Amok alinalaing mo tinagluto. Tamom nga dabasol mo kanya. Amangan no, saan mo maimas ti mga no irapin mo ti agungat. Wan mo't nga paiso. Relax kayo lang. Mal, agulimag kayo nga rudan ta mga anak. Makapaawan kayo iti ganas. Niyahamot tanda ito yung amo. Ay, sa nga ili, no? Bakasyonista. Isumot ti saan amakatal na. Sumana. Kabayatan ti panagpalpam ading ko. Kaya't ko ngagsarita ta. Ne, kaslahwes kamatan amangusig kanyak manang. Nagipulong ka din ni Pipita? Hinununaan naksamatan
kat plano ko mga ungtan ni Pipita inton madamdama. Saan ang nagipulong ni Pipita kanyak? Nangag ko ti pa nagsasaom kan kuana. Sinong basong batan nakit din? Awan matdakas na iti imbagana kan ka, Roberta. Talaga nga ikalintagam dayjay akatulong anya. Aray, kalata nagsakit ti tiyan ko. Ay na, sinabidungan naksamat na ni Pipita. Anya? Ay na, madya talaga. Talaga nagsakit ti tiyan ko. At nasakit lalaing tinaalam akatulong. Nalpas kon akinasarita ni Roberta Pipita. Inton maminsan, saan munton asong batan pa eh. Sige, ipagpagabok kada kayo, madam. Sinong batak laang mo ti sanudsod na kanyak? Saan aga po takabsat ko kat kanunungag. Kat sapay ko mata maawatan nak. Wen, madam. Wen magkitingag paiso Kabsat la ti kabsat. Nasimbat magkitian ni madam Binita kanya. Siya kun ti makaamo ang makisarita kin kuana, Pipita. Agyaman ako na madam. Amin nga ibagakin ka ni Roberta. Uwan ko namlatan. Saan nakalaki di at agabuan? Nagsingbat kayo na kanyak, madam. Sige, ipagpagapok kada kayo. Uray ta, saan mo't ngagbayag ni Roberta? Numano atawan anag na ijay Manila. Saanan anarwam iti klase ti panagbiag dito'y probinsya. Nagranata yung manan dito yung store, Manong Kamoto. Apay, awan ka din ni Manong Pupoy, abaunan nyo? Ay, kwa. San kami ngagkabalay, kinipupoy, Maya. Pasaray yung may langit di balay. Naglawagayam ti garden nyo. Ay, saan ko agar din namin? Agpada kami lang kinipupoy ang makitrab-trabaho. Basit lang ti bukod ko agar din. Yung sa nakasjay ti kalawa na. Kasta? Sige, umuna ako, Manong Kamoto. Sige, ori siya, gagawin ako tayo. Si Dayja kinapintas ni Maya. San lakit ti anarwa mga trabaho iti garde? Sana all. No. Nagrana kayo gayam kinimaya, sister. Jesus, kinap kapuyam matmalin. Anyamanan ti kahit mo asawa ni ti Dayta aya. Ay, kamuto. At na panunod ko apamuspusan. Oh. Uray pumanaw ni Maya. Adig pakpakada. At na panunod ko apamuspusan. Si kansa mo ti agkursonada keng guana. Ang mga noda planom amang itaray keng guana. Saan kamuto? Kasunay. Alaam ti numero na. Tateksam kan awadam to. Diwaw? Kasama ti pampamayam kinipibita. Saan aga? Loko ka talaga. Ala, kaputa si Kati nakapanunot. Si Kanton ti Mangdamag iti numero ti silpon na. Muna talatan amangan, Pipita. Sumarununton ni Roberta. Mangilasin ang karot iti si Dana. Sana na masapol? Makigidda naklaangan amangan. Mayat ka di matlaangan tirik na. Mangrabi aklaan. Sa maturog akton. Pag sidaan nakit din ni Pipita, iti pagpilpilyan na. Kababain mo't kada kayo, madam. Ilasinan kayo kumaitay, iti si Dayaw. Mga naklatan. Ngamno agsakit pa ilaang tityan ko. Basol mo, Pipita. Ha? Mangan tayo kiti. Tapno masapa ni Pipita ang makaiwakas kadagiti trabaho na. Kat makainanamot tayo. Awan gayam ni Manong Pupoy, Manong Kamoto. Napanakla na nga lay ti merienda tayo. Napanla di tayo store. Agsubli mo la dagos. Naibagak samat kada kayon. Anak ka umayak lang dito bugyasan. Tanyawag iditi kabsat ko nga adadag iti dadakkel mi. Ay, naimbag man ta nakaumay ka. Sa anak nagbayag, Manong. Ang mga nugalat nga gawid akton. Dahito yan, gipagpaga ni Pupoy. Halang merienda tapay, Ha? Eh. Agyaman nakiti panakam-amo kada kayo, Manong. Ngam orain ton pumanawak ton. Agsubli ak tupay.
Hanay ko, nagsakitan ti tiyan ko. Pipita, humay ka man dito'y darasam. Anya ti mapaspasamat ken ka, Roberta? Ni Pipita ti pinukawak. Pipita! Apay, anya ayat ti magam ka ni Pipita. Nagil ilos ka. Nay ko, nagsakit ti tiyan ko. Talagang adalalaing ni Pipita. Ang sakit lang arudan ti tiyan mo. Mabiit lang. Ay nakayaban ni Pipita, ta itaray ta ka ni ti ospital. Apayababan mo pa'y laag danunin ni Pipita iti kwarto na. Pukawam latan no awagam. Anay ko, nasakit na talaga ti buksit ko. Anay. Saan ka nga ginko ko na Pipita? Amok nga yung gagaram nga agsakit ti tiyan ko. Ha? Ay, madam! Ay, oh my God! At di ba kayo? Itaray kayo ng ospital! Nyamot din dahil ng amo. Papasun! Ngam awan ti pagmaneho ti kotse. Isya ko, madam! Ang tagmaniho! Awan gaya. Ang nervyos ang amok tagmaneho. Ang nervyos ako kasto nga adda emergency. Anya nga emergency nga magbagayo man ang binita. Nagtulagan daksamot ka ni Pipita. Anay! Nagsakit ti tiyan ko! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ang riring mo ti cellphone ni Pipita ng saan asumong ba? Nakaturog nga dan? Nasa papay mo. Saan kami nagbayag iti panagsarita mi kini Maya? Iloko apo boy. Siyak mo tad adda makisarosarita kini Maya. Mabitlaan. Nakadlawak. Apay ang sabali a babae. Naturidak mo't ngagsaw. Namno ni Pipita. Awan. Sumkil ti dilak. Maturo akit din. Nakaturong matlangan ti kabsat yung madam. No agasog itay, pamasulin na. Siya ka no tinang pasakit iti buksit na. Itay pailaang adda tayo ijay balay. Pinabasol na tan ang nagtulagan ta. Dinagdag na kamot nga rod ang nagpataray itay at adda ngagsakit ti buksit na. Anya nga tangag paiso tinagsakitan ti buksit na madam. Itay pay aldaw adinilaw na. Saan nga taas si mamay ti tinumar na nga agas? Ang mga nintong makaring, pabasulin na tumanan. Tinasaya at Pipita, agawid ka. Siya kun timang bantay ti kabsat ko. Siya kun tiyang puyat amang bantay kan ko na. Takayon ti agawid, madam. Sige nga rod Pipita. Nakapsutak ngamin iti puyat. Ano sam ni Roberta, Pipita? Uray di mo amot ti pakabasbasulam kan kuana. Awan moon, pupoy. Talagang awan nagdumaanyo ken budoy kunak manan. Siyak mo't ipasubom ang nakisarsalita ken ni Maya. Talagang ang gagarak. Di unay, ang nagtimtimek. Nasapa asagot ko, iti pa nagkasangay mo ni Maya. Ay, tilay bagbagamon. No makadanon day takan ni Maya, di ka mabain? Sa dapay may sasagot ko ka. Oh. Naala kon, tinumiro ni Maya. Anya? Napumanaw, adig pakada ni Maya. Kat awagan tulad ta. Si Kantulatan, ti mangawag yung kuana no kayat mo, arbong baikit din na. Nakaturong kamat kayam. Ha? Ni Madam Roberta? Ay, nakaringat gayam ka. Mulmulagatan na ka. Ay, Madam, kumusta tirik na yun? Nakapsutak, Pipita. Basol mo. No saan agapukan ka sa anak ana ospital. Talaga pa basulin nak. Manipod ini tengat aldaw.
Nagsakitan ti tiyan ko. Anya ti inlaok mo iti linutom iti paboritok aputahe. Hey, awan, madam. Agpapada tayo kumunang. Agsakit ti tiyan na no kwa. Urayang matan ti batang mo ah. Ay, madam. Saan na no ti atapyaw? Nay ko, nay. Nagsakit man ang tiyan ko. Katanyat mulmulagatam nga ay. Mangayab kan iti nurse. Ay, nagsakit man ang tiyan ko. Awan, madam. Yak maawatan ti ugali ni Roberta Pipita. Masakit lang arudan, naingar pa'y laan. Pabasulin na kasyak tiga po na nagsakit ti tiyan na. At tapon na paikit din na nagkumplutan tayo. Tay kunakon, anos dinalpas nga anos. Si kalaangan ti mga awat iti kabsat ko, Pipita. Anya ti ko na ti doktor. Anya gayam ti nagsakitan ti tiyan ni Madam Roberta. Amangan kanuno adda na ipaunag na anay kontra iti buksit na. Di pa ikat ada panunutin ti kapsat yun. Akayat ko sa bidungan. Apay kumamot nga aramidam dayta. Kasaritak to unton makariing. Agawid kan, Pipita. Makaturturog kan san. Makaturturog ako paisoon. Sige, inangaro din ta iridap ko biait sa akang trabaho. Ang subli akto inton malam, madam. Uray di mo unay sapsapaan, Pipita. Sige, mapan kan. Uwan, madam. Ay, anya lakit din ni Madam Roberta. Naanos na una yan, di makaala iti ugali na. Uno makaawat kan ko anak. Anya pa'y ngay. Nudyak makaanos. Wanan, kapilitan nga gaano sa... Paingat ang agpaisok. Anya tinapasamak kini Pipita. Uray idagsapa. Inawagak ng saan nakasumbatan. Saan mo una apang pananutin? Saan naman mo no di mo iba kaking kuana? Adda ka mo't gamit tini kudak. Anya di ko namang? Bueno, lima ba si tayo? Sino? Pagdamdamagang ka sa bali mo ti sungsungbat mo. Kit ni Maya ah. Ulaw ka talaga. No limabas ko ma, nakitam ko ma. Manong ayat itawin mo, tagkabaw kan. Ay, huwag nga igpeso niya. Awan anay, dagiti talo alalakay, akin na sarsarita. Jesus, narigat nga igpeso, ti malakay na baro. O, daklo na matlangan na malakayan kan. Naka na ya, dagiti kinatungtong ko alalakay, ti kunak, analakayanin. Ay, sana ni Maya ti pampanunutag. Idi makasangputak idirabe inawagak nung sana simbungbat. Naka na ya, apay ngamin nga isupay laang ti pampananutam. Kat adamat ni Maya a reserbam. Nagmadiday tang ibagbagam. Agtrabaho takiting. Kumusta ti marikrik nam ading ko? Agsakit pa'y laang ti tiyan mo? Saan mo na pumigpig sa akon? Mamalin ko siguro ti agawid. Kailiw kon ti kwartok ije balay. Paliiwem pa'y anaimbag ti bagim. Ti doktor ti mangibaga no mabalin mo ti rumwar. Nalalaingkat din ti doktor ngam iti siya. Ay, talaga ate ito'y akabsat ko. Awan ti pangiturungag. Inton bigaten nga agsubli ti doktor mo. Bareng nasaysaya at ton tiriknam. Ay, dahito'y tijak kayat. Uray agsakit aminan. Saan lakit din agsakit ti tiyan ko. Ay, mabuteng paikit din amangan. Umigsa ka nga rod no di kamangan. Inton makarwarak dito'y ospital. Jak kayat ani Pipita ti agluto. Siyak ton ti agluto. Tapadyasin mat ni Pipita ti agsakit ti tiyan na. Ne, sa balin sakit din ti panggap mo. Ina, delikadong samat daytoy. Ulitek man nagsakit ko maamin abuksit.
man. Ay, nakaturo ka katako si tayo nakasamot katak. Diyak pa'y managat. Sa pagtulangan ti mga daw. Bumangon na kung tama pa na agtutok. Kalpasan na, rugyak mo't nung trabaho. Awan mo't kit di unay ti aramida ka. Nga masapo na dalosak ti kwarto ni Madam Roberta. Ang mga numabalinto na rumuar. Tagi na naakman ti mga awagkin ni Pipita. Sakbay ngagluto ak iti pangrabi. Bareng sungpatan ng tiawag ko. Tepe ngagriring na tay. Silpon na. Nay. Awansa. Ang mga no itong Domingkon nga umawag. Yung sungpatan na. Kamu daw! Ah? Ay, kamu to. Kay pailangan palpalpaa ka na sa ako kalinuktan di cellphone ko. Ay. Imawag ka kami di Rabi, ikaw ni Tepe ka? Ay, Wang. Kat kumusta kan? Nasayaan man. Diyak na sa hango asinong batan ti awag mo. Intaray ko ti amo. Ay, tikapsan ti amo ko di ospital kung nagkuma. Nagsakit nga min ti buksit na. Ay, Ay, sus. Kunak lagid din niya tinapasamak king kan. Ay, nasayati ka sa sahad ko. Kamu daw. Ay, naimbag man. Alakit, agan anad ka kumaakan na yun. Ay, napang aranak pa. Aprobatak ko man naman di ospital. Sino nga tayo titimtang nga sa ngaili? Diyak mo't nga rod mamati, adi nakauray ni Madam. Ha? Naimbaga malam mo manang Pipita. Kumusta kayon kabayatan tikawan ko? Maya, adda ka mo't kaya man. Kano labi manaw ka? Agsubliak to manan ni Jay, ni Mami? Anday di ospital. Mapad ko mga rod sublatan na mang bantay kay ni Madam Roberta. Ha? Apay, nan ano nanti Roberta? Nagsakit ti buksit na. Ay, kasta? Manang Pipita, siya kung ti mapan mang sublat kin ni Mami amang bantay iti ospital. So tilak man ni Auntie Roberta. Day talang no sumublat nga agsakit ti ulo na makakita kanya. Simbangput kagaya mon Maya. Nagbiit ka matan anauma. Awan mo tinaibagap nga agawid kan idi imawag ka. Kaya't kayo ngamin ang sorpresaan, Mami. Inton makaring na Auntie Roberta, makigtot lagid ni. Imbes ani Pipita timang sublat kanyak amang bantay iti kabsat ko. Si kamot ti Imay. Saan ka kadi anabannog ang nagbiyahe? Ay, saan asyak ti panunutin nyo? Agawid kayo kit din, Mami. Dua kayo lakuman kini Pipita amang sublat kanyak. Tapno makainanaak mo't. Agner-nervyos kay samot, Mami. Ay, inton bigating nga agbantay ni Manang Pipita. Tapno maipapas tayo tagin niliw. Kasla nakabaybayag matan nga awan ka. Kunak man no, 2 bulan mo amang ngiliw iti pamilyam. Pangsutil ko lang kini Auntie Roberta ti 2 bulan. Tay talaan no makigtot ang makakita kanya kat tumaod ti sabali asakit amang ibayag kan kuana diti ospital. Agkatawa akla ko ma. Ang amang no makariing ni Roberta. Pilya ka. Nagsapa nga mina na naturog. Kasla napaksuyan malaunay. Talaga napaksuyan. Agasam ayat ti sakit ti buksit na. Naungot matlat ta. Siya kung ti makamo kini Auntie Roberta, Mami. Wanggayam. Dahi ti tinalipatak. Nagkuyog kami kini Pipita. Tapno ada pagluganan niyo. Izumuti kunak, Madam. Nagina na kumapay lang. Tauray intong bigatan na sumublat amang bantay kay ni Madam Roberta. Kaya't nakano nga ipapas may tagin niliw. No kaano lang nga pinmanaw. At danto ka numanin sa bali nga ipapan na iti ayan ti kabsat na. Isumat kit di ati ko nana. Ay, amangan no kahit yung timang rabi ay. Nahan kami itay kinimaya, sakbayan na pan kami i hospital. Kasla sa anak mo't amabisit. Siyak tulatan ti makaammo Pipita. No, santo pa yung unay arabi eh. Ay, ayaban naklat tata, idasaran kayo iti pangrabian niyo.
Oh, apay. Anya tinipalsamak king kapo, boy. Dahito yun, tikon ko na king kakamuto. Adala nga rudin ni Pipita, iti pagkatulungan na. Ay, sus, pimanaw pa'y adi nagpakada ti reserbam. Inulit mo mananday ta balikas. Makauma. Sang kadagulit mo. Nagmadi adenggang. Awanan ni Maya dito'y bugyasan. Nagawid ang adi nagpakada. Apay kumangamin ngagpakada kat san mo ano biya. Ah, amin gaya. Ngam ti amo nga ta ni Maya. Makaliklik kang kakamuto. Ah? Di ka madanagan. Ada kanyak ti numero ti cellphone na. Kanya kumano adda. Bibiyang ko. Oh. Apay ti kunam. I-text ko, inuawagak. Si kano kayat mo. Anyat oras din manang binita. Saan ba't gayam asika ni manang binita? Addakan? Kung nagtupay maklat ka, makakita kanyak, anti. Naimbag tawan sakit ko iti puso. Ang mga naatake ako man iti pa nakakigtot ko nakakita ka. Nagbiit kan. Naimbagkit di at nagawid akon. Tadda ka kasi nublat damami kan manang Pipita, amang bantay kada kayo. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Kayat mo nga agbayagak dito'y ospital. Sa bali ti panangawawat dito kapsat ni mami. Auntie, amangan mat lumabisin kayon. Nauma akon iti makmakan dito'y ospital. Agawid akon inton bigat. Anya? Napigsa kayo ka din, Auntie Roberta? Sumot na kaya. Asaan ta na nakita ni Maya ito'y bigat. Pinasyar tala rapi. Uray dita kaguram. Ay, padasag nga awagan. Tintod na numero. Anay ko rin ka man. Saan ko gaya manay punbok? Ayan na nito yung papel. Dito. No, kaya't nakasong bata. Ay, ko rin ka tayo dial ko. Zero na data. Agri-ringan ka cellphone na. Hello? Ni Pipita. Ay, kamu to. Ni Pipita magtisil mong bat. Anya? Kasano na pasama kita? Hello? Apay adi kag sao? Asino day toy? Anya ti masapol yung kanya? Pipita, naimbag arabiim. Ni Popoy na ito. Pupoy! Si kamad kayang. Apay? Ako nga men. Nalobat ti cellphone ni Kamuto. Kat pinaawagan na kakanyak. Ay, muti. Siya ko ni mag-isarita ka ni Pipita. Pipita. Ada ka manan dito ospital? Ada ang iti balay dagiti amo. Nangpat ngamin ti anak ni Nana Binita. Kat ison ti nang bantay. Ti aday di ospital. Ay, kasta ka di? Wan! Inton bigat nga subli ako niya di ospital. Ay, sige nga Rodan. Ang mga makasinga kiti panaginanam. Kat masapa pa nga green ka inton bigat. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Imit kaya po iti mawag. Nakigtutak pa'y. Tasan mo ta nakapunbok tayo dyan ang ti mawag kanyak. Awan mo't sa bali ngamin nga mo kung mawag kanyak. Ay, nalubat kayam ti cellphone ni Kamuto. Nalumarak man lang dito kwarto. Inak mangalay ti inumag adano. Ayan yan. Naminsan lang ay narubob mo ti kapim. Naibusan. Naimbagtasang ka na sinit. Saan mat unay anapudot ang tidanam. Nagnervous ka niya, Kamuto. Kasanon, nung nadoktaran ni Pipita nga dereserva. Inulit mo man nun deta sang kasaom a reserva nagalasatin kan kunakmat. Apay kumaasyak ti nervyos kat si kamat timawag. Kat ni pa'y Pipita ti simong bat. Ay, wanyat pa iso. Oh. Kasano na pasamak tayo dyan?
Makitam. Sikan sa mo tag nervyos sa nagdaras nga inibos mo ti tinimpla makapim. Nan kita man ti papel nang isurata mitin numero ni Maya. Gore ka. Ito, ikaw mo to. Gore ka bilang. Ay, kumpara kiti numero iti cellphone ko. Ay, sikan ti lumakay pupoy. Kapay ka mo ito. Nakapsuteng di pa nagkitam. Nakapsuteng tamulagat mo. Dayta ni. Dayta 0, 8 ti nagkitaam. Sa daytoy 8 a numero, 6 ti nagkitaam. Hay! Panawanan, tapno pa eksamin mo ta utek mo. Ise, matam! Siririin ka pa ilagay ang pipita. Umay kakadi agtimpla iti kapin. Nalipatak ti nagtimpla ti gatas ko. Siya kon di mang timpla iti gatas yung madam. Day talaan nga banag. Siya kon pipita. Rimuara kiti kwarto, tama nga ala ako maiti danong nga inumag. Ay na, anya nga min day to'y apanawat. Nakalamlamiis ko man iti rabi eh. Nagdagaan nga ro iti rabi sa naglamiis mo't iti parbangon. Anusam ni Roberta, inton sumublat kang agbantay, inton bigat pipita. Wan, madam. Awan ti problema iti dayta. Kabaila ako nasalaan ti ugali na. Nakapanaw gaya man ni Maya. Kitsi ka man ti simublat anang bantay kanyang pipita. Anya ti plano yo. Kaya't nakabugoongan dito'y ospital. Ha? Naangaw kayo mat, madam. Mabalinda kayo ka di mo tabugungan. Umisam ka pa ilang amin. Rumwara kun dito'y ospital itangal daw. Madam, mabitlaan. San pa anay katidagom ti dextrosyo? May samot asulpang day jay ama ng binita. Ibagak lang arudan akayat kun ti rumwar dito'y ospital. Talaga ni manang tipita. Insagan anak pa iti pamigatak. Sakbay ngay may nagsinublatan ni hospital. Tinulungak ang nagluto iti pamigatan tayo, Maya. Kat kumustamot ni Antem abinantayam iti nagpaknag. Matmaturog pa lang itay pumanawak ki hospital. Ngami di rabi, sumanao. Kaslawan mo't sakit na. Ay na, nakarkaro pa idiin taray mi iti ospital. Inabasol na ni Pipita no apay anak sakit ti buksit na. Anya? Numadi ko matilinuto ni Pipita a paborito na aputahe. Agpapada kami kuma nagsakit ti buksit na. Mami, tidak ko makagura ha. Dagulit ti kabsat yun. Ay. Mok dayta. Sigod nga ugali ng dayta. Kaslaat at damat a kimaro. Cellphone yun sa jagriring. Sana kas di ringtone ti cellphone ko. Ang mga nun ni Pipitan ti umawawag. Ang dangat at problema. Ang mga nun nagpupudutan naman ni Pipita. Madam, kasta unay ti ungat ti kabsat yo. Kayat nanti rumor dito ospital. Nakiapa pa iti nurse na kayat na maikatin ti dagom ti dextrose. Talaga ati kapsat ko. Oray sa dino tayan na. Kanada sakit na. Napigsamot din iti panagkunang. Itapay lang amin nga umay ti doktor na. Sige, mamigat kami lang. Umayak to dito ospital sakbay asumra ka kiti opisina. Sige, madam. Bye. Anya, naawagan matla ang tikabsat ko, Pipita? Ay, uwin, madam. Mamigat da kanulaan kini Maya. Madamdaman kanupay nga umay ti doktor yo. Imbagak lang arudan idikalman. Takulit lakit din ito bakit. Napigsakan sa matungag pa sa madam. Napigpigsak pa niyong itinwang tapno among Pipita. No saan agapukan ka sa anak ko man na ospital? Sikan tumamat yung sakit tibuksit na. Ha? Oh, apay. Nakatingig ka pa ya kumikita kanya. Anya man na nakalukwan di pambanunutam. Kasanulaan yun. Luna mo ni Pipita, ani Maya. Awagak ko ma. Sana ni Pipita. Ang problema mo dahita. Saan nakiramraman?
Anya nga tati makula ni Pipita, nga dereserbam Oy, pupoy ka, bigbigatan nakmanan. Anya arisit pa, sangka sa natin, baga lang ruda di mo ulitan. Nay, sabahalin sa kati pinagkinilas mo. Dito jay ginatan ko reserba, kamuto. Oo, nagadwa ka lokon. Saan mo ngayon awan ti pagsasaritaan ta? Awan gayam. Amangan no awan ang yaman na kinipipita. Ta saan na payamat nga mo? Tinalimad apanagayat mo king kuwan? Alawin, nangabakan. Ngam agulimot kan, tama nga nun niya pa di mapasamak king ka. Nabayada kon ti bil mo dito'y ospital. Ni Pipita ti mangyawid ken ka. Taada na patag nga asikaswag iti opisina. Mano ti pinagbayad mo, manang Binita? Nagkalbasit agatad. Ngam saanan aday ta ti panunutem. Ikasay mo to iti sweldo ni Pipita ti dadduma. Total, basol na, no apaya na ospitalak. Magkato mo nagita kagamitan tayo, Pipita. Ayun, madam. Agtignay kan, adu na gitoy, subliam to ti dadduma. Mapantayon, tulunga ko ni Pipita ng agbagkat. Idaw asdak to ija opisina. No niya nga minti di mo nang itugutan ka ni Maya. Anya langan ti Serbina. Ay, day tapuan na tantaklilyan yung madam. Siya kung di makamo kadagitoy. Hey, apay nga i-remore ka iti kwartom. Ituloy mo lang ti maturong. Naiturog ko iti nakaruwar ni Mami. Wanya, nairuwaryo ka din ti Roberta? Wan, agin inanan iti kwarto na. Amang ano nakaturog pa ikit din Napandugla kit di asumanao, kabayatan ti panagawid na Anyamat dun. Kaslasan na nagsakit. Pipita! Ayabam ni Maya, takasarita kayo man. Ay, siririingmat kaya. Pipita, nangag na ako no, natulong kan. Ay, uwan, madam! Umaya kaon! Ay, isa ganam tilapayag mo manang Pipita. Sigurado agmasinggan man ang tingiwat ni Auntie Roberta. Gaputagpada kayo akatulong dito'y balay, denggan niyo na imbag ti ibagak. Anya day jay, madam? Palpasin nakpay nga agsaw, Pipita. Sana si katika sarsaritang. Maya, si putam amin agaraw ni Pipita. Aglalo iti panaglutuan. Mga no pagsakitan naman ang tiyan ko. Ay, saan mo't madam? Sana si katika sarsaritak, Pipita. Dumagkalatan ni Tibelin ni Senyora. Hoy, nasakit tinakam mo kanyak, Maya. Pudno mat nga ampun nakalaang tikabsat ko. Ang awan ka lang, Auntie. Hanggang may met adanggan ti Senyora. Kayat mo mat timawagan iti senyorita? Kita, di rumor ti pudno nga agbibisin ka. Madam, anya pa iti bagayaw. Nay, nagsawag mo tan. San kay kumagumurgura Ay, am kumalatan da Pipita ken Maya nga agluto ti pangrabian. Kabaulan damat. Ituloy mo kumatag paimbag. Anya ti panagkit-kita yung kanyak ayaman ng Binita. Napigsa akon. Binilin ko ni Maya abantayan na ni Pipita iti panagluto na. Awan panagtalak ko kadakwada. Ay, sige, agsao ka lang, agsao. Mabanog kan dulatak. Ay, uod gayam. Apay ni Maya. Napanbiit ti Maray itinayon ti sidaan tayo. Kenayon arikado. Anya kayo matan nga agluto. Diyo kitaan anaimbag. Pumanaw kan dita Pipita. Siya kung timang ituloy itulutlutuam. Ay, madam, trabaho dito Kababay mo tanang mulmulang lang akit Sikat ti parayawat iti Ricardo. Siya ti agtimpla. Padya sa mamutyag sakit ti tiyan na. Sus Mariusep, talagang sakit na kabalsan. Saan mo natutupan ti kapsat ko, Pipita? No kayat na nga iso ti agluto. Pabusuyam. Sige, Madam Roberta. Tapno awan ti pakabasbasulak. Da kayo ti makamo iti kayat yung atimpla. Daitaman ti kunak. Saan dak akon kontraan. Anya ti marikrik na yo manang Pipita.
Saan pa nagsakit ti buksit mo? Samit! Maawatak di kaya't mga samit, Maya. No, dadong makapasono na mga kapakata pati ugali ti kabsat ni Mami. Manyaw, naimbag na mauawatam ti antip. Nagtagabon na kapay. Nerwa magkagtagibalay manang. Saan kami kumaamangala iti katulong? No saan agapukan ko na? Agdo mati ugali dang agkapsat. Nang simpot ni mamang mo. Ay, kunampay manang. Ay, huwag kayong amangan ng masapang nga ginanaka yun. Sige manang, tas umragak matan iti silad ko. Nagsarsarita kami pa'y kinimanang Pipita. Kalpasan na natulunga ka na gugas kadagiti nanganan tayo. Nanti Roberta tinagsarsaritaan mi. Saan matan ang nagtagtagari di mangmangan tayo? Napas nag-anangan sa simrekan iti kwarto na. Mami, kaano ka diti pa nagsubli nanti Roberta iti syudad? Tsaka mo? Saan na nga imbaga no kasano ti kabayag ti bakasyon na? Amang ano saan matan nga agsubli iti syudad? Hangam, anya ka diti trabaho na ijay? Saan ko nga mo? Nabayag nga awan ti damag ko kankwana. Ay, makaturog ako na. Aga brutak ti panagpuyat ko idi na ospital ni Roberta. Kunak man no awagam ni Maya. Imbulsam mo ta cellphone mo. Nag-text sa aking kwana. Ka-textmate ko pa na. Di mo matkagat nga alaan ti numero na. Textmate? No, nakit-kita kayo mo tayo? Textmate data. Ta long distance relationship kami. Ah, manyati ko lang. Saan ka nakamuntra ka mo to? Saan ko ano biya ni Maya? Sajak pa'y inaram. Ngam long distance relationship data. Ta gayam taman. Ay, kasya gayam. Oh, nagado akalokwang pupoy. Makadawak. Di madaan agriplan ni Maya. Ay, kita agman no wrong san kidi. Kasta manti ko na. Masapul nga aglingat ka, Maya. Di mo saksaklutan ti dakulap mo. Kalkalpas mi kinimanang Pipita nagsibog iti garden ni Mami, Auntie Roberta. Ay, wad gayam. Sa bali man kiti ti madamag ko. Apay nga pagbiit mo ti bakasyon mo. Agsubliak to man ni Jay, ah? Kunak man no, 2 bulan mo ijay. Kuma, Auntie. Hangam kaanon to pa'y nga tangag balin ado at agparang abulan iti lawaan. Anya ti kunam? Lukluk kunak ka di, ha? Ti kunam, saan ka akabaala na pagtalawan? Ay, mabit lang. Adaw mawawag iti cellphone ko. Kaano lang nga nagbakasyon ka dan nobyom. Nasaya at mat no makiasawa kan tapno pumanaw ka matan dito. Anya, matay ta na pa nagsasauyo kanya, kanti. Kat anya, tumangsit ka? Sige, ipulong nak ni Benita. Napatpatag kakit din nga ampon nangam iti siya kakabsat na. Kasano, adalay mawag iti cellphone ko. Sa balin ti panunutin niyo. Hello, Manang. Ay, ang gayam. Pasensya kayo na nalipatak timawag kada kayo. Wan. Umayak to manan dita, Manang. Wan, Manang. Okay. Bye. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kunak man no kahit mga awagan ni Maya. Apay nga impulsam man ang tasilpon mo. Nagtrabaho ta kayo dyan. Sika pa di mang dagdag kanya kita ah. Apay, naupay ka adagaws? Sana simong bat. Busy ti cellphone na. Ang mga noda nakaranak nga imawag ng kwan. Dahil nga minakinapintas ni Maya, mamati ka nga awan nobyo na. Oh. Kat ni Pipita, napintas mat. Ngam awan pa'y kaya na na. Naglalaok man di bagbagam. Anyaman ti pangiram-ramanam kin ni Pipita na ya. Ngalatin set. Trabaho tan. Sino nga pa'y ti imawag kaya?
Apay? Nagsilos ka? Ha? Ay, napupoy aya. Sana kay selos. Ako pa. Nagado at ex-mate ko. Naman nagpaisaw. San nga mo tipliboy tagsilos? Armindo nga wan nobya na. Ha? Armando. Hehehe, gayam. San kang Armindo? Ta aging ka lang mo iti textmate. Ay, agpada kayo latakan ni Budoy. Ay, iwanan niya. Uray kumabakit. Uray single mother. Awan laki di anak na. Ada nga takas di ka mo to, ha? Ay, yaka muking ka. Bagtik. Inangaw ko lang na ti Roberta. Nagungot-mutan kanyak manang pipita. Nang nagkuti pa nang yangaw mo, may panggap iti 2 abulan. Sa di mawag ti kabsat ko, sa bali adagos ang ti pinanunot na. Uray makiasawa ak kanon, tapumanaw akong dito balay. Ay, talaga, asan na kay kayat? Inan-ano sakti nang bambantay kan kwa na iti hospital. Uray, kasangsangpat ko pailaang idi. Ang mga nagsubliak manin iti ayan ti kabsat ko, manang. Maya, ni Madam Roberta. Kitkitaan na ta. Amang ano atapan na tama na pagsasaritaan ta. Ay, mabayag pa ya panaganos, manang pipita. Uray ka no makatawan, ngagbakasyon. Nagpautan. Bakasyon pa nga taday ta akin na bayag. Nagadong dagiti ginatang niya, Madam. Iyo ko maimbagat ay may kayo dinano ni groceria. Isupay ngamin at trabaho, pipita. Ni Maya? Natlaw na itay ti sasangpityo. Nga may sumat a sumbor kiti banyong. Abok, no apay nagalalis to ka ng lukat iti ruangan, pipita. Ha? Tulagan dak ka ni Maya anya. Anya ti ibagpagam, Roberta? Amok, pag tintinulungan dak damaya kun pipita manang binita. No pumanaw manan ni Maya, pumanaw mata ni pipita katulaw. Ha? At ginatang taan na ima sa Diyos, Roberta. Umunatan nga umunag iti balay. Makaamon ni pipita amang bagkat kadag iti ginatang ko. Uray siya kat pudutan ako. Noan niya akit nga minti nakapampanunutan ni Roberta ang nagbakasyon. Diyak mit mabali na bugtakat. Nukuna na ngay nga makatawan nga bakasyon, ang mga nawanan ti panggap na ngagsubli di Manila, mami. Sigurado nga awanan ti sublian na at trabaho. Malaksin no adabukod na ang negosyo. Ureda negosyo na, mami. Ang mga no nalugin. Mabaling nga gusto ti ko ng Maya. Saan mo nga ipapuso ti kinaungot ti kabsat ko? Ipapangaw mo latan. Anya pa'y nga no sana kasta, mami. Adan tumanan mapanunot ko apan ang sutil kan kwa na. Saan namat akayat ti maangaw? Ad-addang agpungto. Kat kunayo nga ipaangaw ko latan, mami. Ti kayat ko asawan. Ikat katawam latan ti kinaungot ni Roberta. Saan mo nga ang angawag? Isulatan ti maymayat. Sige, mami. Panawan kayo pa dito eh. Tamapana ko ni ti silid ko. Kaimbak kasi ka tinakalagit ngayong mawag kamuto. No, sumbre ka kung dito yung kwarto, agi na nakmatang. Sa anak mo't lama kasi nga. Saan? Agin ina na nga rodan. Kabayatan nga jak pa'y makaturog, ag sarasarita tapay lang. Nagpartag nga glabas dal daw. San na mabayag at dakan tumanan iti bugyasan. Talaga asan na mapupuutan ti aglabas nga oras no napasnag ti pa nagtrabaho. Puno la unay data. Kapoy ti kinalay nga sumaw ni Popoy. Saan may amarik ti banog mi? Pagaman malang taon. Manang pipita! Ay, kamoto, mabiglaan ha. Amangan no ni Maya. Sino amaya? Ti anak ti amo. Jak pa'y gayam na ibagagan ka. Ti anak ni Madam Binita. Urayak na nakitot. Maya. Agkan kanaganda nga talaan ka ni Maya. Mapitla. Nagbidot ni Pupoy idi anang basa ka nagitidad tumanomero te cellphone ni Maya. Ay, sayang.
para maminsan tumanan na makasaritak ni Pipita. Nasi nga kayo samutan, manang. Ay, siya ko lang amin makaturog. Iso na panunot ko tim may nakisarsarita pailaan kan ka dito'y kwartuyo. Agpada ta, saan tayo makaturog, Maya? Agsarsarita ta pailaan. Aging ka iti makaturog ta. Nagpadatan to na makaturturog. Uray maturog akton dito'y silet mo, manang. Mabalin matlat ta. Maano samlakit iti ang hidda dito'y kama. Nagpintasan tupay ti kamam. Dito'y silet mo, manang. Sa amoyong matinagtaon ta karigat. Kaskunan ti Roberta. Ampun naklaan ni mami. Ngam imbilang nakamot akas pudpud no nga anak na. Amoyo, manang. Panagkunak kat sana nga agsubli di Manila ni Auntie Roberta. Kat kayat na ko napapanawan. Saan mo't nga tangay palubos ni Madam Benita dayta? Uray da kayo. Numabalin sa kat kayat na kayo apapanawan. Saan mo't nga ta? No pumanawak, asino pa'y kagtrabaho para kadakwada? Agawan lang ni Auntie Roberta. At ang tumaglat ang mapanunot ko apa ng balas kan kuana. Ha? Di kaya nasawan ni Maya? Oh, manang, napauli magkamatan. Ah? Makaturturog ka ka din? Ay, saan pa'y? Agsarsarita ta pa'y. Bagtakin po takitilapay ako. Agyan mo na kiniliti ka pa mo. Amok, siriring ka pa ita, di mo may turturog ni Pipita. Talaga si Kapupoy. Wala ko mapailang ni Maya. Wala ko mapagpasyaran ta. San mo't lang isot ti mabalin mo apasyaran. Nagadwa tiksmit mo. Nagadayo damat ka ron. Ito'y ko mabugyas ang lain niya. Sakbay adimteng ka. Inawagak ni Pipita. Ngem saan ang nagbayag ti saritaan me. Ta nagtuktok iti kwarto na ni Maya. Ano ti kulam? Maya. Yun. Unak to matamas daw ka. Ngem saan ba't nga rod amay-may sa tiburik ti manok? Agkang kanaganda lang at aaki ni Maya. Ay tamit ti imbaga ni Maya kanyak idirabi ipipita. Imay gayam na kisarsarita ijay kwartom kalpasan ti panagkapuna dito. Wen, tasaan ka no pa'y mata makaturog? Insartang milahang tinagsarsarita ni Diagpada kami nga agtuglap. Naimbag ta saan ka anapuyatan. Apang iso nga oras mo, ti pan naturog ko, iti agtugrip kami. Sa nairuama ka, niti oras pa nagriring ko. Oray no, maladaw ka makaturog. Nasakit san tinakam ni Maya iti kabsat ko. Amangan kat no kayat na nabalsat. Tim pagka namat kanyak kat. Makapanunod to nga ta, iti pang sutil na kankwana. Numuna ta saan amang angaw ni Roberta. Ad pa'y kidding agpungto. Ay, di kay madanagan, madam. Naadal kong ti ugali ti kapsat yaw. Salam lang, ti ugali na. Naglaing kayon? Papananyo anasapsapa ni Pipita, Maya? Italangan adlaw ko. Adamat gayam lang ang Pipita no agbisti ka. Ang damot pasit na nga, madam. Day off may itangal daw. Anya? Naglaing kan? Katulong ka lang? Auntie, amo day ta ni mami. Da kayo pilangkin ni mami ti makamo diti balay, ha? Naobram ka din dagiti trabaho, Pipita? No day off ni manang Pipita, saan nga agtrabaho? Aldaw pa na ginanana nga ron. Naglaing. Mabiit man laang, Maya. Kunam nga ta sa anak amakadlaw. Abugado ka ayata ikalkalin tagam ni Pipita. Pampanunuta kakalpasan ti makabulan a bakasyon ko iti trabaho. Gapo iti panagbakasyon nyo. Ang mga nagikatakon iti trabaho, taagadalak iti kinaabogado. Anya ang makabulan a bakasyon nga ibagbagam? Uray makatawan, wuno sa nga pulo pa ikit din atawan. Ha? O di wow, sana all. Umaikan man na Pipita. Sige madam, patawan na kayo. Makamuga pa ilang liti balay. Tapinanawan dakon.
May samot day jay apipita. Anya day jay magbagada. Anya ti kayat da asawan. Ay, uray aw-awan. Syakit din ti taga-bunda. At nga agbakat ka no tumanabutob ka, Roberta. Bay amon, ta siya kunti agwelta dito'y balay. Uray ko man nung nag-day off ni Pipita. No sinapa na nga inlepas na iti trabaho na. May samot day jay amaya. Anya ayaman ang tibasol ni Maya kan ka? Kasla sutilan naktiloko. Di mo pa'y kayat no angawon na ka. Narigat no seryoso kalauna. Ay, awan kanyak day ta. Jak kayat ti maang angaw. Ang kaluwad na kanyak. Anya ti kayat mo asawan iti dayta? Saan pa yan ay karo ni Pipita tinaramid na kanyak? Nagrigat nga tati ag sakit ni tiyan na. Sa makasaal ti agyan iti ospital. Eh, saan mo kuman ang panunutan dayta? Aywan kayam. Ang mga no mabisin kan. Mabitlaan ta mangisaganak iti meriendata. Uray na napatalyaw na kiti limabas iti pagtugtugawan ta dito yung parke, Maya. Di tayo pa lang kami nga umlik ka. Andan sa pakaragsakam launay. Saan mo nadlaw ang masuron launay na ti Roberta iti pimanaw tayo di balay? Ay, uwan nga agpaiso niya. Nakapanunutak mo lang ti pangsutil ko kan kuha namanang. Say tayo pumanaw tan. Imbagayong isupay lang ti makamo ti trabaho iti balay. Ang mga nusala nga adin na tayo itong sumangkat ta. Uray man. Kan uray niyan to pa'y ti bagbaga na manang. Sa, anda pa'y napanunod ko apang sutil kan kuha na. Anya? Talagang sakit ito yung tibumalas. Ang saan nga napanunutin dayta? Siya ti makamo. Agan-joy takit dati pa nagpasyar ta. Kakaiso na a day off mo, manang. Anya rin pagrungrungi itam. Binasak lang titiks ni Pipita. Ay na awang ka na balay ti amo na, tadi off na. Wow, sana all. Kanan tuman nagpasyat nga ta kamo to. Ta, tinilas tumamad lang ti katanga mo. Ay, sabarin tumatan. Gumatangak to iti butones. Sipar kan garter. Makauma ka. Awang pa'y Serbia, makisarasarita ken ka. Aglalaok ti bagbagam. No awan amo mga ibaga, aguli magkalangan. Awan ka diti ramidan nyo, manang. Tulungan dakman ngagkupin ka dagiti kawis ko, please. Ha? Maya? Papanam? Nagatubot na kita irubrobot mo akawis mo. Takari manang Pipita. Agtalaw ako. Agtalaw ka? Namabay. Agkatawa ka pa'y. Hindi upay kaya ta naragsakak. Ay, ang mga namabayagak iti papanak. Saritak to ni Auntie Roberta. Nga isupay lang iti kadwayo ka dagiti trabaho diti balay. Padasa naman mo ti agbalin a reserba ang katulong. Anya? Iyan niya nga tati pa mapanungutin dito. Eh, no agtalaw ka, papanam maroon. Sa dino pa'y, no saan nga iti sigod na pamilyak, manang. Ay, sandak mo takay kayat ni Auntie Roberta. Sa kukwanan dahil balay. Ay, agpaspasog doon kan samot din. Mga no. Wano, makagura kan. Dahil tati Jack kabaw ilang yaramigan, manang. Jack ka mo ti agpauyo. At adapi asan ko nga mo ti gumora. Talaga, asan ka amaawatan? Di kay agsaludsudan, manang. Hala, tulungan naklata na mamangkupin ka dagiti tugot kong arwatan. Sa anak pa yan nakapagpakada kini mami. Eh, sige, siya akong timaka mo agkupin. Sikat aging pake. Ay, mailiw ka man nga tan ka dagiti talaga adadakil mo niya. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at nagtuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Agyaman naklaunay, manang. Naimpaki kong dagiti arwatak, hintapay lang agmerienda. Anya anaging pake nga ibagbagam, Maya? Ha? Ay, wan gayam. Alahan sa anak pa nakapagpakada kada kayo, mami. Agtalaw akon. Anya nga agtalawon ti ibagbagam?
Gaputa kagurguran ak ni Auntie Roberta. Agtalawak laangan. Kukuanan na iti balay. Anya? Nagdadakkel ti maleta nakargaan na kadagiti kawas na, madam. Awan na ba ti akawas na iti kabinet? Apa yun, Maya? Saan ka ang talaw? Sigurado kayo, saan nyo akayat nga agtalawak, mami? No ibaga ka ti kapsat yung harot ti pagtalawan nyo. Saan nyo matlang harot akayat? Awan tagtalaw. Umay kan manang pipita. Amangan na mabisin ka una yan. Intag meriendan. Anya nga pa isun tinapampanunot ni Maya? Talaga nga tang agtalawan? Nakaragraksak mo tayo madama kami magmermerienda. Pinagkatkatawan akpay. Talaga, asan ko awatan? Nabisinana ka nagururay king ka. Numabalin la ko makanan dagiti bulong dagiti nateng diti garden inaramid kon. Nalabas kamit kamuto. Nitong tungat nga may nag-store kan niliplayak dagiti ka-textmate ko. Ay, di mong pampanunutan. Ngagor orayak amabisbisen. Nalipatak lang amin tinagbalon ka. Asus, talaga alumakay kan kamuto. Managlilipat kan. Sa nabali alumakayak, oray ta sa anak mo tabumakot. Unyag pasyon niya. Isumat na kayam, asaan ka madanakan. Pagdanagak ko ba? Sakbay asabali man ti maibagam, irwar mo tamirindata tamabisina ko. Nakapagpakadakon kini Mami Auntie Roberta. Da kayo matipagpakadak ita, taagtalaw akon. Diagtalaw ka. Awan na sa kita bakrang ko. Siguradwam asaan kan ngag sublay. Di saan kayo matgarodan niya sa Ije Manila? Anya ko mapay ti subliak ijay. Adamat balay ti kabsat ko ditoy. Gaputag talawak matan. Da kayon to lang arodan timang tulong kini Manang Pipita kadagiti trabaho na. Sanak man ngay ramraman kadagita? Imayak nagbakasyon saan atap numatagabo at. Nay, Maya, kumanaw ka day? Di mo pa'y mat-enroll na diti malitam. Adapay papanak. Sublak to inton madamdama Manang. Itugot ko latan dahito traveling bag ko. Anya? Di awanan timbati marwatam. Talagang agtalaw ka. May nga oras yung tinapalabas, manipot itay pimanaw ni Maya. Di matlag suglin. Madam! Umay kayo dito yung kwarto ni Maya. Anday nakita ka na kayo. Anya dahi jay pipita. Awan matan ti malita ni Maya diti kwarto na. Diyak ka din napuutan ang nagsuble. Saan ang nagsuble? Imayak dito yung kwarto na tanalagip ko timbili na kanyak adalusak ti kwarto. Kat nakitak ang nakapasirok iti Katrina. Saan ko ang maawatan? Ay talaga amatikaw kayo, madam. At adamas daw kayo maniniti bagak. Amabitlag, lukatak ti kabinet. Sige. Oh, Ne, dita. at damat dito'y nagiti arwatan na. Isungarod, madam. Insubli naman. Anya nga tati kaya ta sa wanda ito'y. Nagbaliw ti panunod na kat saanin nga agtuloy. Diyan ka mo. Ngam at damat intugot na traveling bag. Ngam ti imbaga na, sublian nanto ti maleta na. Ngam naisubli mo tin iti kabinet dagiti kawas na. Nga impumpun na kat nakapakni pa yan ti maleta. Wan nga rod. Uri siyak, madam. Saan ko ang maawatan nga niya tagtartaray iti utot na? Kaya't na tayon sakit ya burburtsaan ha. Ituloy ko lang ti agdalos dito yung kwarto. Isarunok to ba dito yung kwarto yun, madam? Ay, ano niya nga tangagpaiso ti na pampanunot ni Maya. Sana na nagsuple. Nasuro ko na talong nga oras sinapalabas iti pimanaw. Iso dito mo alak. Hello! Hello, Manang. Natagtagan kayo ka din nga, gururay kanyag. One month.
Apay, di ka matlag suplen. Sa, aguri ka. Naisublimot na iti kawas mo iti cabinet. Tiyo gayam nadlaw ti panang sikap ko kada kayo. Ada ko ni ti dala na mapan iti bugyasan. Bugyasan? Wen manang, ada iti ti may sakabsat ko. Agtrab-trabaho iti garden. Ha? Itala ang amamok dita. Taga-ijayak. Kasta ka di? Ay, wen gayam manang, di mo ibagbaga nga inawagan ka ha? Awagak to ni mamin ton makadano na kiti bugyasan. May, agsao akpay ko mga minindap naman itong ti cellphone na. Dahito'y mantikayat ko. Saan ka maungtan kanyak no saya atam anaimbag ti trabahom, Pipita? Oray, saan nyo nga ibaga, madam? Iti kinabayag ko nga katulong. Amo, kung anya ti trabaho? Naimbag man tamano sam ti trabaho akatulong. No manula ang ti sweldo dita. Ha? Ay, manglais mga tanay tuyon. Ay, nadalos si trabaho ti katulong, madam. Ti maday, no day tay panglukluko kay ti pada matao. Saan nakman asirmunan? Di mo dadaalan ti kinaragsak ko. Kakaysuna na patakyas kun ni Maya. Oh, naggadon tayo isam mo, akas kagahit na timid mo. Oh, nagkapam, nakasagapam itinapinta sa damag, takas taon na iragsak mo. Talaga, nada isang put ko anapin ka sa damag. Maragsakan ka, iti dito ama-amam ka mo to. Kasano amaragsakan na, kityak pa'y matam mo. Apay, nagpartida iti baka, di na damag mo ngagpaskain, minagpalanik. Jesus, ang mga nusika, ti agpaparti, iti elipante, iti ragsak mo. Sumut, siya po. Nimimbag pa'y ajay, bupalaw, di Santa Ana kagayan, tayo so, ano, nung tayo lipantimot, ngibagbagam. Sa anak amakiyang angaw ka mo to. Nagsublin ni Maya. Kanyak si kansamot ti maragsakan loko. Maragragsakan at paraking ka. Isuasan ka ng kapoy-kapoy. Sakbay ang makapanaw tumanan dito bugyasan. Masapot ang manobya mo ni Maya ka mo to. No kaya't mo si ka, napayadurugan na at dabukod ko panunod. Bayag kalakit din nga glutluto. Bisinamad na tao. Isaganaan kayo ti merienda yaw. Pagururayan yaw. Dandan maluto tayo ito. Inapo iti kayat ko. Itapay ang naimas ang tipanangan ko ta nagtalawin ni Maya. Ay sus talaga naragsak ni Madam Roberta iti papanaw ni Maya. Nan, siyak matimang timpla iti sidaan tayo. Kanaywan gayam, inton mangan tayon. Sikati umuna amangan. Amok aya, no kayat mo manan nga agsakit ti tiyan ko. Manggaw ka pa itin na po ipipita. Diyak pa'y nabsog. Ay talaga, maimas kunti mangan. Di ka unay tiin na po tama nga nung umato ti blood sugar mo. Anya pa'y lang tiraramidang pipita? Ay, madam, wan. Manipod pimanaw ni Maya. Maimimas kumanan ti mangan. Ay, nauray kumatlaangan nga imawag ni Maya. Hello, anak ko? Ay, nakadanan gaya man hindi bugyasan ni Maya, madam. Anya bugyasan ti bagbagang pipita. Ay, awan. Sige, madam. Ituloy ka sa rita ni Maya. Anya? Basit laang tiintugot mo akawas, tatalong aldaw mo laang dita? Ha? Ay, sige garudan Maya. Bye! Anya? Kunak man no nagtalawan. Isublimtin na po iti kaldero pipita. Ha? Awanan ganas ko amangan. Inururay milakit din ti panagsublim Maya. Nakaadayo ka mat gaya man. Tinawagak ni Manang Pipita, itanda ko ni Tidalan, Mami. Nakita naman ta na ipak ni ti maleta, kanay subdidag iti kawas ko iti drawer. Impakita lang arod kanyak. Para talulangal daw tintugot ko akawas ko, Mami. No kasta? Saan mo matlaang nga intuloy tinagtalaw? Kasla mapukto akong reaksyon ni Auntie Roberta, sana po no nagtalaw ka, Mami. No mailiw ka manan iti pamilyam. Uray saan atalong aldaw ti kaadtam dita.
Mabalin mo nga labaan day tatalo a Paris nga arwatem. Ay, mga tagayam, Maya. Sige lang, mami. Ituloy lang tantimangan. Pasensya kayo na, nakasingaan ka na kayon. Awagan kayo tumanan. Bye! Inidip nanti cellphone na. Ay, nakaangasak pa itinalokay. Tamukit nagtalawan. Ay, Pipita, nalpas ka din anagan. Ay, uwan, madam. Ituloy lang tatimangan. Ni Roberta. Nakapungpong po tapi manaw di tipanganan itay. Napugaw ka ng tiganas na mangan. Alpasan ang nangag na titalo lagay ang mahal daw ni Maya ijabugyasa. Naging tatalaw lagayam ti agbibisin nga ampun yung manang binita. Mailiw nga tayo ti pamilyana. Anya ka di ti pakaguraam ka ni Maya aya. Saan mo napagsublian? Adda akman. Sana kun nga agsubli dyan syudad. Nay, kunak man no nagbakasyon ka laang. Hindi tati nakapanunutak nga nangala iti katulong. Di papanawam ni Pipita. Kat si Kanti ag tagibalay ditoy. Ta pasaray rumwarak. Ta uray kat adda mangimaton iti pinatakder ko a negosyo. Masapol amasansan lata amapanak iti opisina. No problemam ti negosyom. Siya kun ati mangimaton. Anya? Mabitlag. Kadwam ka din ni Maya iti negosyo. Sa bali ti pangupisenaan na. Nangato ngamin ti sweldo na. Kita rupat kwarta day dya babae. Naimbaga bigat mo, Maya. Pudno gaya madimteng ka manan iti bugyasan. Wan manong, saan nakagbayag? Talong aldaw ko lang ata dito, ikat agawid akmat lang. Ay, imay kalagayam nagbakasyon. Agsubyak tumanan. Naimbag ka pa. Dahil talagpas-pasyar tararamidan. At amat ngamin trabaho ka na panawak. Nagbakasyon lang, tas imang patikabsat tinangampon kanyak. Ah, ampun ka? Wan manong, ado kami ngamin nga kakabsat. Inalanak ni Mami Binita at arakan na. Kat imbilang nak nga anak na. Pinagadalnak. Kastagayam, ay kat nagkasat kan. Sige manong. Panawan ka pa'y. Sige, agan-anad ka kumakanayon, Maya. Nagbiitan no, talulaan nga aldaw ni Maya dito bugyasan. Kat isumat ti kunana, anya ti mabalinta. Kamu to, saan mo nasayangan dito akong dawa eh. Masapo na sakbay apumanaw manan ni Maya. Manobya mon. Sikan, no si katagkorsonada. Anya ti pagkitkitam kini Maya. Manobya may ti talungal daw lang. Ay, kasta ngamin ti pampamayan nyo kadag iti tiksmit yun. Nalalibtak pa yung amambak. Damo datag kita. Ay sus, awan pa yung may isang oras. Nobyanan. Ay, sarding budaytan, malabasam manen. Ay, awan pa yung nasayaan nga aramidin nyo. Pag ang angawan nyo, lagi titiksmit nyo. Kunada nga road, may mayat mo't lang tayo na po, inumalinay. Mawatam. Isu mo inagayam. Islain na pagayam. Adi pa yung nalinay. Maawatam latan. Pikayat kasawan kamuto. Itay pa ilan adlaw ko di ako siya nakaparada iti sangot yung daw. Itay mapangkukitaan. Naglukmog ababay iti sa. Palaksit iti nagmaneho. At dapat talo lalaki ang nakatukaw iti likod. Papadada-adadakal di ba kita? Apay, sino dagi jay Pipita? Ay, taga Manila da kanumat, madam. Sapsapulin da ni Madam Roberta, ha? Agad ko ng Pipita? Ada magsapsapul kanya? Wen, madam. Taga Manila da kanu. Impostor dagi jay. Imbagam ka di nga daak ditoy, Pipita? Kayat mo ka diti mapagtalaw? Nay, anyat koneksyon nga iti kadak dito. Apay pagtalawan da. Saan mo tadakas nagsalodsod? Sumungbat ka pa ilang amin. Kaya't mo ta talaga pagtalawon ka, Na,
Dahil talati ka na yun yung ay bagbaga kanyak. Awa magapo na pag patalawan yung kanyak, Madam Roberta. Kung may sa, ni Madam Binita lang mo, ti makapagtalo kanyak, ta iso ti amaw. Saan na da kayo? Kita ti kinatangsit ti panagsungsung bat daytoy akatulong. Roberta, saan ko maakas na ti kinagubsam ti panagsasaok? Katulong ni Pipita. Adamot kalintigan na ngagsaok. Dayso ti kanunungam? Kabsat na! Idinto akatulong laeng. Dayta ti panunutam. Noan niya ti pakaguraam ka ni Pipita. Kat awan mat ti dakas ngayon naramid na. Umunagtan. Ituloy mo ti trabaho, Pipita. Wan, Madam. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Napalalo tiguran ni Madam Roberta kanyak. Kunam larong asino, dahil akabsat ni Madam Benita. Nakalalay nga sao, nakalalay nga akong at awan mo't iti karbangan. Kanya ko matidakas na no nagsaludsod na ganyan nakakotse. Kureka. Amangan no ang damot atraso nakadagaya at taga Manila. Amangan no nakadandanon da dito yamang sapsapul kan kuana. Sakit din ti salangadam. Imbis kumaday jay apipita. No napatpatag pa nga min jay ampon mo nga miti siya. Ay, anya man nanti nakairamramanam kinimaya. Napanlangarudan nagpak ni. Ibabam tatimag mo tapno makapagsarita ta na sayaan. Dayjay akatulong mo ti kasaritam sana siyak. Madamdama akasaritak ni Pipita. Asino dagijay amang sapsapol kan ka? Handa ka di atrasom kadakwada. Anya mo't dayta ako na yun. Anya ko mati atraso kiti padak a tao. Awan nga ron tirumba nga pakaguraam, Roberta. Apay kumaakaangot mo ni Pipita. Talaga nga dakan kanunungam. Ay, saan ta makapagkinaawatan no paturayan ti pungtot mo? Pabaawang pala ang dirik nam. Amo ka kasarita dak, may panggap iti pa ng sungbat ko kani Madam Roberta, Madam Benita. Kasano, saan ako na nakapagtipon? Palbalaagan nakmutan. Sa sangkaulit na ti pa ng patalaw na kanukanyak. Awan mo't basol ko. Saan ka akagura, Pipita? Maawatan ka. Asino, dagijay amang sapsapol iti kabsat ko. Kunrada ka no, tinagan din nalok magababay. Nalipata kung tinagan di kadwana, nagwapo kan lumakay mo tal. Kan kasla matong dagiti talo akakadwada. Anya? Ay, nakabutbuting madayta nga ibagbagang Pipita. Anya kano ti masapol daki ni Roberta? Dakang wap, dapat manaw damat tal. No, agsublidan tupay Pipita. Ayaban na, tasyak ti makisarita kadakwada. Kat noong tan na ka ni Roberta, bye-bye amlat na. Saglagi pam kamuto. Walaan nga aldaw tinabati. Ito nga kutikan. Nya mo dahil ang ibagbagamon. Sila mabilbilang tal daw apa nagbiag ko. Nya kan aya. Amangan no awan ton ti gundaway mo kinimaya. Narigat ba't nga ron nga awagan? Sikan ti mangarim no kayat mo. Di nakman suruan. Ag-nervous ka samad Ulitak manen kamu to. Masapol nga itaatawan. Sikan! Di mo ituloy pa'y. Amok ti bagamon. Di nakman iramraman. Kunak lang arudan. Ama ditirik na kinimaya. Akay ko asawan. Kabsat lang ti pangibilbilang aking kuana. Apay kat nasingpad man. Napintas pa'y. Ito na ba kuyugan ka amang pasyaking kuana tan. Sikat ti kuyugag. Sana siya ti kuyugam. No makaas-asawa kan. Umunakan ang mga asawa. Di nakman iramraman. Iti kalukwang pupoy. Ay, nasa lamusang laona yun ang gusto malam. Malaminak pa ikitin. Nagwat-watak man tila. Inton makapaling atak. Hindi gusto kong taon. Sakbay nga gluto at ipangrabian. Tiro. Ay! Layan kita. Ano kaya, Pipita? Ha? Nagistayanak mo tan. Madam! At kay matgayam din ang likutak.
Saan kayo mo natamaan? Saan mo ka di anaawatan timbagak? Nagistayanak kunak. Nagalasan ti ugalim, kaya't nakit din adangran. Saan ko may gagara? Tanda kayo di talikudak, madam. Madamak lang agwat-wat-wat. Ti kunamkit de, dakkel tiguram kanyak pipita. Agalwad ka Daytoy met nga tanti pangikatan ni manang binitaken ka katulong. Rugyamon ti agbalko tagtalaw kan. Kanya ka di manan daytoy a problemam kinipipita, Roberta. Di mo unay palaluan ti mangiruruan kinipipita. Tadi mo amo na niya ti pakasapulam kenkwana. Kanya kumama. Kasano? Tanggap nakit din adangran. Apay kumama tadangran kayo, katawan mo't basol yung kanya. Kunam nga ta. Jak amo anasakit tinakam mo kanya. Sa anak ama nagibala sa tao. Sa anak mo't nga gimulmulay ti sakit tinakam ko. Agwat-wat-wata kitay. Jak amo nga adda kayo gayam ti likudak, tasan kayo mo ta nakita? Ba't lagayam? Nadangran na ka din ni Pipita. Ipadoktor ka. Anya, ipadoktor dakmanan gapo ka ni Pipita? Ipadoktor ka laang. Saan mo't ano, madam? Saan nyo ama ipadoktor? Ta nagistayan laang. Oh, kita nangyagyo na mismo manang binita. Nagtao da mismo itingiwat ni Pipita. Apanggap na ka talaga adangran. Ay, saan na makawawat? Ay, sandak ko mamata bali ko gita, madam. Naglawag mo't yan bagak. Awan panggap ko amang dangran ka da kayo. Da kayo kidya. Apay nga minga da kayo tilikoda. Ita pa basulin dak. Agprak-praktisak lang man. Nalpas talang arudan ang nagsarita itay manang binita. Ala Pipita, ingka agluton, katne. Rapiin. Sige, madam. Nakagluto ni ti pangrabyan tayo. Ngayon na dapat ibagayo kanya. Dumuga. Inangaw na kayo man gaya man ti kapsat ko. Naimbag tanangag ko titimak kayo kini Manong Pupoy, Manong Kamoto. Nagawid kami kuman ngagpaiso itay kag. Siyamok no, nagawid kan maya. Saan pa'y? Inton maminsan ngal daw. Agawid akton. Nagbiitan. Ayun gayam. Nalipatak nga dagayam nagtulagan may kiniintong. Agol uren kanya. O di mapan ka ngarudan. San kami ngarudan ngagbayag pa Maya? Ay, apagbait lang dati ka mo to. Absubli at sumataan. Ha? Ay, nagalisto na pimanong. Ayun gaya, Manong Kamoto. Malagip ko man. Taga dito bugyasan ka no ni Manang Pipita. Ha? Amom ni Pipita? Wen, katulong medyo balay. Nasdao nga ro, di maamuan na nga daak dito bugyasan. Ay? Nakistayan kaya man yung paglangay. Kita man lang agpaiso ay Maya. Nagbasit, wino naggilot tilubong. Kasano lang at tinungpal ko ti bagbaga ni Pupoy nga armak ni Maya. Sos, kababain pa ikit yung kinipipita. Durog nga mindaya Pupoy. Nawagak man ni Pipita. Huray ito nasapa pa'y mag. Nag-aawid na kitayan. Tadi man nagsublin ni Pupoy. Kang nagnervyosak matan. Yak na yung padpadlaw ko ni Maya. Data. Hello, kamuto? Ay, nagyaman akta. Siriring ka pa'y lagayam. Kasar-sar ko dito kwarto. Nagsarsarita kami pailaan din ni Nana Benita, itay. Ay, malagip ko kayam. At nadita ni Maya? Uwan, ada dito Namamumi kini Pupoy. Ay, itigayam balay daan tinaw ino nangampun king kuana ti pagpapaayam. Nalaingat, anang ipasubukin kanya. Saan apod no, nga da nagtulagan may kiniintong. Ngaputasan ka ana uray nagawid akaon. Kat, may bagabon. Ni Maya ti adda imbaga na kanya. Wow! Sana og. Kat mo asawan. Apa po naggasat kang kamodo. Anya nagasat ti bagbagam. Apay? Anyat pampanunutam. Nagistayan ko nam kit dia imbag tadi ka tinungtungpal.
Yan nga. Tinangampon gayam kini Maya, ti pagkat katulungan ni Pipita. Anya. Nagmarasan. Pagkatawa pa lang amin. Sumardeng ka man. Imbag, ta sa anak ka pinadurugan king ka. Ano nga aldaw gaya mo, tinapalabas, manipod idipimanaw ni Maya. Saan ka din nagsubli, dagiti nakakotsi ide, Pipita? Saan mo tan, madam? Bareng saan dan ngagsubli. Madam, ang mga lumangag ni Madam Roberta sa bali man hindi panunutan na itikas tang ibagbagayo. Siyak ti makamo iti kabsat ko. Maya daytoy umawawag. Hello, Maya? Hello, Mami. Ada ako ni titalan ko. Masurpres lakit din Auntie Roberta. Apay, ani Roberta adagos tinapanunot mo. Temo na ngamin kat nagtalaw akon. Apay, saan na ka dinamdaman? Saan nakamot analaglag Uwan nga agpaiso. Anya nga tati makunana no sumangpet ka. Nagsardan mo itong tiagbus-busina. Sino man nga itong takijay? Kitawag man lang. Masapol nga agad nadhak. Asino diyag busbusina, Pipita? Ha? Ni Madam Roberta? Nakatanaw, isitawa. Ay, diyak ka mo, Madam! Luktak pa lang ang giruangan. Manang Pipita! Dagon! Kumusta kayon? Asino na ita, Pipita? Ni Maya, Madam! Anya! Kunak man o nagtalawin da ita agabat! Nagalas mo tunday ta sa unian ti Roberta kanya. Gamam mo kakasta ti reaksyon na. Naging papanawak tapno sutilag. Namnamaan na nga ta sa anak kong ngagsublipay, manang Pipita. Naging tatalaw ka sa nagsubli kamot lagayam? Amo ka naragsak kayo, tati amuyo katpod na nagtalaw akon anti. Nga malas yulaan. Anya ti kayat mo asawan? Sang-sang patlaang ni Maya. Pasabtamkit din ti ungat, Roberta. Aywan gayam, intayo ag picnic inton sumaro no abigat. Manjak, da kayo latan, naglamiis. Iso akayat ni Mami nga ijay karangiking ti papanan tayo, tapno lumamiis ti ulo yung kanyak. Kasla pagin inawan da kanti. Sa lawasawan na ka di. Sana kun nga aganak, bakbak kita nakon. Nalapanawan kayo pa'y langarod. Aga na naaklabiit. Tay tuloy kun to timang sutil kada kayo. Talaga adyak magawitan ti panagalagawa ng Pipita. Nagmayat asutilan ng ti Roberta. At adang agpungtot. Makaiso mo ka makasuron iti panagdengdengag ko iti bagbagana ka. Aywan kayam. Hindi nawagak ni kamuto na ibagana nga agaam mo kayo gayam. Aywan manang naragsak da kasarsarita kini Manong Pupoy. Naimbag tanam amo kida. Diyak lang amin na amo na dagos na iti bugyasan gayam tayo ti kapsat mo. Inton mauma kayo nga katulong kada kami. Umay kanto pa siya rin. Mayat lata. Uray di balay ko ti pagdagosang tun mo kwa. Mayroon na lakit di nga daki di bugyasan. Ayun gayam. Agpipiknik tayo inton maminsan abigat iti karangiking. Ada na biyag nga ubog iti manang. Naglamiis. Napanunot ko ang mapantayo agpipiknik. Tapno makapagaliwak sa itayumat. Ang mga agsubli kanton ijay Manila, saan kayo pa'y nakapagkinaawatan kini Maya, Roberta? Api nga mi nakagurgura dak anti. Inton makiasawa ak. Da kayon tinti mga iwan iti anak ko. Maya, sutilan nakmanan. Kaya't nakalaang aray-awan ni Maya. Hindi ka lang amin maangaw. Manang Pipita, anya tinapasamag? Kaya't nakaminsa mata madisgrasyan. Wano kaya't nakmanan ang ospital. Ay na, naimbag na nakapag-pre na kadagos. Dandan iti na idungparan. Ngamnay, kita niya man nagiging talo lalaki adim sa agit iti di alugan. Anya ti kaya't asawan da ito eh. Dakasan,
Ngam, di kag danak. Siyak lang ti dong saag. Umawag ko iti pulis, Maya. Uwan manang. Manang anyaman ti naka sa panggapyo. Saan nyo lang naman itultuloy? Dumaruptan manang. Ay, Maya, di ka masidag. Agsubli ka ti kutsi. Siyak ti magamo ka na kwada. Dahito iti para ka na kayo, ha? Awan mo lang ang dagiti pulis. Ay, payagdaan niya ti masapulyo. Ha? Anya ti masapulyo. Sige, dumarap kayo. Damot lang ang dagiti pulis. Ha? Dahito iti magalagyo. Dahito iti pa yun. Ha? Sumat lagayam adi mo kayatin ti agsubli ije Manila. Nagdakkel gayam agata ti intarayam nga utang mo. Ado tayo rugi ka negosyo o kang nalugi ak. Iso nakautang ak iti dakkel agatan. Apay adi mo inyawag kanyak no niya ti problema. Sa imbagam ko maatagos. Nagistayan kan anay sagmak. Ay, nairamraman kayo pa yan. Pipita, Maya, umay kayo dito. Apay, madam. Pipita, agyaman aklaunay kan ka. Insalakan mo tibiyag ko. Awan ti, nanyaman na, madam. Pagawanan na kumaa. Ado ti basol ko kan ka. Gusto ni Manang Binita. Napasama kan. Kinasapulak ti tulong mo. Saan nyo napampanon rin nita, madam? Anya pa iti bagay, madam. Kasarita na kayo salamat ni Maya. Adado man ang tibasol ko kan ka, Maya. Pakawanan nakmat. Tinapatag. Agkikin na awatan tayon. Saan tani agginoraan ti? Katno kayat mo? Makipagnaid ka kada kami ni Mami. Awan ti problema. Bitaan, dati miti nagibusan, iti istorya, nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat, tuy bida tayo, ani, Super Pepita. Sa pailang pumata, naniliwa kayo, papaedit kita ito nga drama, tapos daw makaiba ay tinaksak, ken liliwa, tagiti kapadasan, tuy bida tayo. Intansyo pa na naman di mo ko manipipata, di like, ken at subscribe, ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman at kata kayo amin nga nakipagdingig.